हरि हरि बोल। Deva Bhavantam. Krishna Deva Bhavantam Bande. Krishna Deva Oh Krishna Deva Bhavantam
Namashvistamana Shichiputam Atrasupam Rupam Tasya Katamuri Purim Maturim Ushtuatu Radha Kunda Girivaram Ahoradika Madhuvasam Raptoyas Pratitakupaya Sri Kurum Tamnatus Purave Kaurachandraya Radhikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namah Anandalilamaya Vigraha Himapadivyaschavi Sundaraya Tasmai Mahapremarasapradaya Chaitanya Chandraya Namo Chaitanya Chandraya Namo Chaitanya Chandraya Namo
Krishna, Hare Rama, Hare Hare, Govinda Damodara Sham Sundar Skandashika Svahas Murali Manara Radhikaras Kamama Kripanite Supriya Charna King Kurim Kuru Tavevasmi Najivami Tayabina Jivityaya Devi Tam Nama Charantikam. First of all, I offer my Sastang Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev. Asmati Paramaradhatama Guru Pada Padma Nitya Pravisht Om Vishnupad Ashtotara Satasri Rupanugacharivaya Sila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Primero que todo, ofrezco mi corazón como pétalos de flores miles y miles de veces a los pies del loto de mi sagrado maestro espiritual, el supremamente venerable Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Secondly, my pranam thousands of times at the lotus feet of my Guru's Guru, to my Param Gurudev, to Srila Prabhupada, and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Segundo, ofrezco mis reverencias miles de veces a los pies del loto de del maestro de mi maestro, de Srila Prabhupada, y de toda nuestra línea de maestros Guru Parampara. And finally, I offer my pranam to all the assembled devotees. Y finalmente ofrezco mis reverencias a todos los devotos reunidos. So, this morning I would like to hear very beautiful Siddhanta in regard to Sri Guru Tattva. Esta mañana me gustaría escuchar Siddhanta, filosofía muy hermosa relacionada con el Guru Tattva. So, I am requesting Sri Madhav Das Brahmachari to speak a few words. Entonces le pido a Madhav Das Brahmachari que hable unas palabras. Gurave Gaurachandraya Radhikaye Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namaha. So by the mercy of Sri Guru and Gauranga, I received this opportunity to purify myself, to speak few words about Guru Tattva. Por la misericordia de Sri Guru y Gauranga, he recibido esta oportunidad de purificarme a mí mismo hablando de Guru Tattva, los principios filosóficos relacionados con el maestro espiritual. Once we enter the path of pure bhakti, in this Vaishnava tradition, we see that there are so many different types of tattva, so many different types of very deep philosophical points. Una vez entramos en esta tradición del bhakti, nos encontramos con que hay muchos tipos diferentes de tattva, de puntos filosóficos muy profundos. And we have to understand that it's very important to understand very deeply what is Guru Tattva, because otherwise we cannot understand what are the other Tattva which will come later. And in the same way, if we will understand Guru Tattva, then by the mercy of Guru in the heart can manifest the understanding and the gradual realization of all the other Tattvas. Entonces es muy importante comprender que primero de todo debemos entender el Guru Tattva, porque cuando comprendemos este Guru Tattva, dentro de nuestro corazón gradualmente vamos a poder comprender y eventualmente realizar todos los demás tattvas por la misericordia de Gurudev. Y en cambio, si no entendemos all the other Tattva, for example, Jiva Tattva, what is the truth of the Jiva, of the soul, who is the soul? Maya Tattva, what is the external energy of the Lord?
which surround us here, the illusory potency. Entonces, si no entendemos Guru Tattva, va a ser muy difícil que entendamos los otros tattvas. Estos pueden ser, por ejemplo, el Jiva Tattva, quién es el alma individual, el Maya Tattva, cuál es la naturaleza de este mundo ilusorio físico que nos rodea. Also very important Nama Tattva, the importance of the holy names, and then gradually Krishna Tattva, Radha Tattva, and Lila Tattva. Muy importante también Nama Tattva, la naturaleza de los santos nombres, y también poco a poco después Krishna Tattva, Radha Tattva, Lila Tattva, el Tattva de los pasatiempos trascendentales de And of course, Bhakti Tattva, all the different philosophical understanding of what are different types of bhakti, devotional practices to the Lord. Y sobre todo, muy importante, el Bhakti Tattva, entender cuáles son los diferentes tipos de prácticas devocionales que podemos practicar a Dios. And also, as a first, even before the Guru Tattva, sometimes we explain Praman Tattva. Y a veces, un poco incluso antes de explicar el Guru Tattva, podemos explicar un poco el Praman Tattva, Which is the knowledge to understand what is, how can we understand properly the Siddhanta, and also to inspire you to understand how can I get the pure knowledge as it is. Yatartha Jnana is called Praman Tattva, means knowledge as it is. El Praman Tattva se llama Yatartha Jnana, es decir, el conocimiento tal como es. Y es la manera correcta de comprender las escrituras y de inspirarnos para basar nuestro conocimiento sobre los Vedas. Which in few words is saying that the Supreme Lord is beyond this material energy, beyond our understanding with our material senses. We cannot perceive him, but we can perceive him only through Shabda Brahma, means the transcendental vibration. Entonces, en unas pocas palabras, lo podemos resumir que Dios es completamente trascendente a este material, no podemos alcanzarlo con nuestra mente o nuestros sentidos materiales, solamente podemos acceder a él a través del Shabda Brahma, la vibración trascendental. And this transcendental vibration once comes from the lotus lip of a pure devotee of Sri Guru, who is a realized soul, and once it enters the ear of the surrendered disciple, which has become kriti, purified, refined to the process of Diksha, then it manifests the reality as it is, Yatartha Jnana, in the heart directly. You will see directly what is Guru speaking about. You will see Shri Krishna himself. Y esta vibración trascendental que viene de los labios de loto de un Vaishnava realizado, de Sri Guru, entra en los oídos del devoto que está rendido a él y manifiesta como una visión este conocimiento. Entonces se puede ver directamente incluso a Krishna. Because the Shabda Brahma has the quality of Jatiti Pratiti, which means once it enters the heart, purified, it gives the direct perception of the form of the Lord. Porque el sonido trascendente, el Shabda Brahma, tiene la cualidad de ser Yatiti Pratiti, es decir, que cuando entra en los oídos del devoto entregado, manifiesta la forma de Dios. So now we speak about Guru Tattva. Guru Tattva, we have to understand very clearly what is the difference between Samasti Guru and Vyasti Guru. Entonces ahora pasamos al tema de Guru Tattva. Tenemos que entender claramente cuál es la diferencia entre Samasti Guru y Vyasti Guru. Samasti Guru is the totality of Gurus, which means Balaram Prabhu or Sri Nityananda Prabhu. Balaram Prabhu in Krishna Lila, Radha in Krishna Lila, when he came in Gaura Lila, in the Lila of Sri Chaitanya Mahaprabhu, then he take the form of Sri Nityananda Prabhu. Vyasti Guru es la totalidad de los gurus. Samasti. Samasti Guru es la totalidad de todos los gurus que están personificados en Balaram Prabhu, en el Lila de Krishna, los pasatiempos de Krishna, y en Nityananda Prabhu, en los pasatiempos de Mahaprabhu. And what are the qualities of Nityananda Prabhu? It is explained in Chaitanya Charitamrita. ¿Y cuáles son las cualidades de Nityananda Prabhu? Esto está explicado en el Chaitanya Charitamrita. Prima Pracharana Pashanda Dalan, Duikore Avaduta Korena Brahman. He said that Sri Nityananda Prabhu, he is a Avadut, means he is a transcendental personality, which his heart is completely absorbed in the spiritual world. So he is following only the rules of the spiritual world, because even when he appeared here, most of the time he not even realized that he is actually in a different place.
world, there are different rules and regulations to follow. Entonces Nityananda Prabhu es un avadut, es decir, que es una personalidad completamente trascendental, entonces solamente sigue las reglas de comportamiento de allí, porque la mayoría del tiempo él ni siquiera se da cuenta de que está en un lugar diferente en el mundo material y que aquí hay unas reglas distintas. And his heart is completely in the mood of I am the servant of Chaitanya Mahaprabhu, I am the servant of Shri Krishna. So because Mahaprabhu told him go everywhere and preach, so he do Korana Brahman, means he is wandering here and there doing two things. Entonces su corazón está completamente absorto en el humor, el sentimiento de ser, un sirviente de Krishna, y por eso, como Krishna en la forma de Mahaprabhu le dio la orden de predicar por todas partes, él se la pasa deambulando de aquí para allá haciendo dos cosas. Prema Pracharana and Pashandadalana means first he eradicates from the heart completely all the misconception and especially all the heretic mentality and all the that we don't believe in God, atheistic tendency of the soul. Entonces, primero que todo, él elimina del corazón la mentalidad atea y la mentalidad herética de no creer en Dios y de negar la existencia del alma. So he purified completely the heart first from all impurity, and he make all our chitta steady, nirvikar, means without isolation. Entonces, él primero purifica nuestro corazón por completo y hace que nuestra chitta, nuestra mente, se vuelva nirvikar, es decir, sin ninguna ondulación. And especially he make the earth of our heart become very fertile, very soft. So then the Guru can come, which is in this world, the Vyasi Guru, he can plant the Bhaktilata Bij, the seed of pure devotion in the heart. Sobre todo hace que la tierra de nuestro corazón se vuelva muy suave y muy fértil para que luego el Guru que está en este mundo, es decir, el Vyasi Guru, pueda venir y sembrar ahí la semilla de la devoción. Then we heard Shravana Kirtana Jale Koryesecha, then when you hearing and chanting, this creeper is growing, and then Prema Pracharana, then you can really understand the second mission of Nityananda Prabhu, that he is preaching everywhere the glories of Krishna Prema. Entonces, cuando regamos esta semilla y la cultivamos a través de nuestra práctica, entonces esa semilla va a crecer y nuestra devoción va a crecer, y ahí vamos a poder entender el segundo aspecto de la misión que desempeña Nityananda Prabhu. So Nityananda Prabhu, he is the Samasti Guru, and from him, he is the one who is empowering all the gurus who are in this world, which are called the Vyasti Guru. Entonces, él es el gurú original que empodera a todos los gurús individuales que aparecen en este mundo. What is the meaning of the word Guru? It is divided into Gu and Ru. Gu means Andakara, means very deep attachment for the samsarika sakti, for Entonces, the repeated birth and death in this material world. guru es una palabra que se puede dividir en dos. Guru. Gu means andakar, Andakara. darkness. But what is that darkness? Sansarika. Gu quiere decir oscuridad. ¿Y esa oscuridad qué es? El apego al repetido ciclo de nacimientos y muertes en este mundo. So Gu means Andakara and darkness. Gu quiere decir andakaran, oscuridad. And this is coming in our heart in the form of material ego, which is vasanamoy, means full of material desire, which sprout always to our mind. Y esto aparece en la forma de nuestro ego material, que hace que aparezcan en nuestra mente todo el tiempo deseos materiales. And Ru means Nivritti, the one who can remove all this contamination from the heart. Ru quiere decir nibriti, es decir, aquel que puede eliminar toda esta contaminación de nuestro corazón. And it's very important to understand that we cannot take out ourselves this darkness, just like if you're in a room and you want to try to take out the darkness, it's not possible, but only you can remove it if you introduce some light. Entonces debemos entender que a nosotros nos resulta imposible por nuestra cuenta eliminar esta oscuridad. Así como si quieres eliminar la oscuridad de una habitación, no puedes hacerlo, solo lo puedes eliminar si introduces una luz. So Yasya Sakshat Bhagavati Jnana Deepa Pradeguro. Jnana Deep, this light of
The pure knowledge is given, transcendental knowledge is given to the guru, from the guru to the disciple, and then this transcendental light can remove this internal darkness. Entonces esta lámpara del conocimiento trascendental se entrega de maestro a discípulo, y esta lámpara es la que puede eliminar la ignorancia del corazón. Yasya Sakshat Bhagavati means that Shri Guru is not different from Hari, from Shri Krishna himself. Y Sri Guru no es diferente de Hari, de Sri Krishna mismo. As we sing also in the morning for Guru Tattva, Sakshat Hari Tvena Samastra Shastra, that Shri Guru is not different from Hari, from Shri Krishna himself. Así como lo cantamos todas las mañanas, Sakshat Haritvanasa Samasta Shastre, que Sri Guru no es diferente de Krishna mismo. So actually we have to superimpose two ideas of Guru, which is actually one, but two ideas. He is Krishna himself, but also because his heart has no any separate desire from giving pleasure to Krishna. Tatsuka Sukhi Bhava. Only his happiness is only to give happiness to Shri Krishna. Therefore also Shri Krishna is completely controlled by his love. And so it means that it shows us that he is also a devotee, who is the Ashray Tattva, who is the recipient of this love, and he is giving to another person. So here it shows that there are two. One is Krishna, Supreme Lord, and one is Shri Guru, who is the abode of this pure love, and he is giving to the Supreme Lord. And also in the same time, we have the understanding that Shri Guru is the same of Shri Krishna, like a transparent mediator. Ok, entonces, debemos sobreponer dos ideas distintas en la figura de Shri Guru. Por un lado, él es Krishna mismo, pero por otro lado, él está completamente absorto en ser en el servicio a Krishna, en darle placer a Krishna. Su única felicidad es la felicidad de Krishna. Entonces, eso quiere decir que él es un devoto, que él es el refugio, el lugar donde se manifiesta el amor a Krishna, y entonces al mismo tiempo debemos ver que él es Krishna mismo y es distinto de Krishna, que es su devoto perfecto. Then this verse says, Martya Siddhi Shrutam Tasya Sarvam Kunjara Sochavat, which means that we should not make the offense to think that Shri Guru has a material body. Entonces este verso dice que no debemos cometer la ofensa de pensar que Shri Guru tiene un cuerpo material. That he is an ordinary human being, a mortal being of this material world like us. Que él es un ser humano común y corriente, mortal como nosotros. Otherwise, Sarvam Kunjara Sochavat, all your understanding which you have received, all your studies of the Veda, all the spiritual realization that you may have, everything can become lost, just like a bathing of an elephant is giving this example. Entonces, si pensamos esto, que Guru es una persona normal, vamos a perder todo nuestro conocimiento, todo lo que hayamos estudiado de los Vedas y todo lo que hayamos podido realizar en este camino del Bhakti. Esto se compara a bañar a un elefante. Yes, because the elephant, he is full of dust, and then he go into the river, he take a bath, he become clean, and then once he come outside, suddenly with his trunk he put again all the mud and all the dust, or he's even rolling on the bank of a river, so become dirty again after 1 second. Porque cuando bañamos un elefante lo metemos al río, lo dejamos completamente limpio y luego lo primero que él hace al salir del agua es empezar a revolcarse en el barro y echarle todo el polvo encima otra vez. So it's very important to understand that Guru Tattva is a necessary thing for our life. Entonces es muy importante entender que el Guru Tattva es algo necesario en nuestra vida. It's not an option. I may decide yes or not. If you want to take self-realization, pure love for God is not an option. It is a necessary thing. Even if you just desire to become free from your darkness of thinking I'm this material body, that I cannot realize who I am as a soul. Even if you just desire that, it's a necessary thing to have Shri Guru. Why? Entonces tener un Guru no es algo opcional, es completamente necesario si queremos alcanzar la autorrealización y desarrollar amor por Dios. Incluso si lo único que queremos es liberarnos de la oscuridad de la ignorancia y de la idea de que somos este cuerpo, sin aceptar a un guru, nunca lo vamos a conseguir. ¿Por qué? Srimad Bhagavatam it is said, Anadya vidya yuktasya purusha sattva vedanam swattona sambhavadanyas tattvagyo jnanado bhavet. Which means that the jiva, the living entity in this material world,
He's bound by Maya, by the material energy of the Lord, from when? Este verso quiere decir que la jiva, el alma individual, lleva atada por Maya en este mundo material, ¿desde cuándo? Anadi. Anadi avidya. This avidya, this ignorance is with us from time Anadi. Without beginning. It doesn't mean only immemorial, because maybe you can forget it, but it can have a beginning. But here is Anadi means without any beginning. Entonces, Anadia Vidya Iktasya quiere decir que el alma está atada por la ignorancia. ¿Desde cuándo? Desde un tiempo Anadi sin principio. Quiere decir que, o sea, no es que sea un lugar un momento tan lejano que lo hayamos olvidado, no es que sea un tiempo sin memoria, sino que no tiene principio. So because there is no beginning means actually that it doesn't have any cause. So you cannot remove it by your own self, by your own effort. Jiva in this world, who is covered by this material energy, how can he take it out by himself if it doesn't have any cause? Entonces, si no tiene principio, quiere decir que no tiene ninguna causa. Entonces, ¿cómo puede un alma individual de este mundo que ha estado siempre en la ignorancia, eliminar esa ignorancia si no tiene ninguna causa? Also Shri Krishna in Bhagavad Gita is saying Prakritim Purusham Chaiva Vidyanadi Ubhavapi, means that the Jiva, the soul in this world, and the Avidya are together. Their two are connected since time without beginning. Anadi. También Shri Krishna dice en el Bhagavad Gita que la Avidya, la ignorancia, y la Jiva, el alma individual, han estado juntas desde un tiempo sin principio. Maybe some person can say, but actually I'm not ignorant, I have so many, I went to university, PhD, so many licenses, I'm not ignorant at all, I know how to write and speak so many languages. ¿Quién puede decir, no, pero yo no soy ignorante, tengo muchos títulos, fui a la universidad, tengo un doctorado, hablo muchos idiomas? But actually this word in Sanskrit, avidya, is very deep, it doesn't mean that you don't have any material knowledge. Pero esta palabra sánscrita avidya no quiere decir que tú no tengas ningún conocimiento material. Because in our Guru Parampara, our Srila Gorkishore Das Baji Maharaj, he was illiterate, he don't know how to write, but he's completely free from avidya. Porque en nuestro Guru Parampara, por ejemplo, Gorkishore Das Baji Maharaj era analfabeta, no sabía leer ni escribir, pero estaba completamente libre de toda ignorancia. Because this avidya actually is a vritti of Maya. It's a function, is like an energy of Maya. Porque esta avidya, de hecho, es una función de Maya, es un vritti, es decir, como una energía de Maya. It's called avidya vritti of Maya, and it has two aspects. Es el avidya vritti de Maya y tiene dos aspectos. Avaranatmika Shakti and Vikshapatmika Shakti. Avaranatmika Shakti y Vikshapatmika Shakti. Avaranatmika is the one which acts on ourself, on the jiva, and it covers completely our understanding, our tattva jnana. Our understanding that we are a soul now it is said tattva jnana above, means it makes an absence of the tattva jnana, of the understanding that I am a soul. Avaranatmika Shakti es la parte que actúa sobre nosotros y nos oculta nuestra identidad. Entonces nos hace olvidar por completo que somos un alma. So although the soul, by his own nature, he knows that I am transcendental, like Satchidananda, but now, because of this transcendental energy of Krishna also, which is Maya, because it's his energy, then it's very powerful, and it can break the tattva jnana above, the absence of this understanding. So the soul now think, I don't know. Absence of self-awareness. Absence of awareness of himself. Yes. Absence of self-awareness. So the jiva now doesn't know that he is a soul, but he thinks I'm this material body. Entonces, debido a la influencia de Maya, de esta función de Maya, el alma, a pesar de que por naturaleza es Satchitananda y tiene conciencia de sí misma, Tattva Gyan, es por esta función de Maya se produce un Tattva Gyan a base, es decir, una ausencia de conciencia de sí misma. Then Vikshapatmika Shakti means that it is Vikshap means that it is throwing our consciousness through the three gunas, through the external energy of the Lord.
Y luego Vikshepagnika Shakti quiere decir que Vikshep, que está lanzando nuestra conciencia a las tres gunas, a las tres cualidades de la naturaleza material externa. Also means distraction, that now we are distracted by the external energy of the Lord. So we are distracted by so many dramas externally of Maya in this material world, with relationship and everything, problem, happiness and distress. También quiere decir distraer, porque esta función nos distrae con todos los dramas que están ocurriendo siempre en el mundo, los diferentes problemas con las relaciones y con muchas otras cosas. Nos la pasamos fijándonos en los problemas del mundo y en la felicidad y el sufrimiento. So this material energy is covering us. It is said body with this material, with the physical body and the gross body. Upadi means designation. We think we identify with that now. Entonces, esta función de Maya nos está cubriendo con diferentes upadis, es decir, diferentes designaciones como nuestro cuerpo material y nuestro cuerpo psicológico sutil. And this covering is called Adhyas, which means that this is superimposed to the soul. Adhyas, and this is coming from the avidya vritti of Maya, who is doing all these activities. So the soul now is completely without any self-awareness. Entonces, esto viene de la avidya vritti de Maya, que está ocultando nuestra alma, y este cubrirlo se llama Adhyas, es decir, que está sobreponiendo a nuestra alma estas diferentes designaciones. So if the soul is covered and is in Maya since time without beginning, Anadi, as we told before, he cannot do by himself, then how is the solution? It cannot be forever here, the soul. Entonces, si el alma lleva cubierta por la ignorancia, como dijimos, desde un tiempo sin comienzo, ¿cómo puede salir de esta situación? So Anadi Vidyayuktasya Purusha Sattvavedanam Swattana Sambhavadanyas Tattva Gyogena Dobhavet. It means that it must be another person who has the Tattva Gyan, who has realized, who knows who he is as a soul, who has this loving relationship with Krishna, he has realized Shri Krishna, and so he can impart to us, he can give to us. Entonces, esta ignorancia nos la puede quitar otra persona que ya tenga Tattva Gyan, es decir, que tenga realización trascendental, que haya realizado a Krishna y tenga una relación con él. And this person is Shri Guru. Y esta persona es Shri Guru. Therefore, for the living entity in this world, is not an option, but is a necessary thing to surrender to Shri Guru. Por lo tanto, para las entidades vivientes de este mundo, no es una opción, sino una necesidad rendirse a Shri Guru. But someone maybe can say, but actually the Supreme Lord, I heard, is in my heart, or so I can hear His voice, He can guide me from within, no need even the external Guru. Pero alguien podría decir, no, pero yo he escuchado que Dios está en mi corazón, entonces yo puedo escuchar su voz y seguir sus instrucciones, no necesito a un gurú externo. This is true, but you can hear the voice of the Lord from within only if your heart is completely purified. Esto es cierto, pero puedes escuchar la voz de Dios desde dentro solo si tu corazón está completamente puro. And in Chaitanya Charitamrita it says, Jive Sakshan Nahitate Guru Chaityarupe Shiksha Guru Hoy Krishna Mahanta Swarupe. Means that the soul in this world, the Jivas, they have, it's true that the Supreme Lord as the form of Paramatma is living very near to them, in the heart. But still, we are conditioned soul, we cannot perceive Him, we cannot speak with Him, He cannot correct us if we mistake, He cannot advise us. Entonces este verso del Chaitanya Charitamrita dice que es cierto que Dios está muy cerca de nosotros porque vive en nuestro corazón, pero debido a nuestra impureza no podemos hablar con Él, no podemos recibir sus instrucciones, sus regaños. Therefore, Shiksha Guru Hoy Krishna Mahanta Swarupe. Shri Krishna, who is living in the heart, He is coming out in the Guru, and therefore we can take shelter, we can make the service, receive all the mantras, He can correct us, He can guide us for all the process of bhakti until the perfection is there, of pure divine love is there. And then also when the divine love will be there, still you always will be under the guidance. Whether you are here in the material world and also in the spiritual world, always under the guidance of Guru. Y por eso Krishna se manifiesta externamente en la forma de Shri Guru para que nosotros podamos servirlo
y Él nos pueda guiar y dar los mantras y dar toda la instrucción necesaria para desarrollar el amor Krishna. Incluso cuando ese amor esté presente, aún así, aún en ese momento debemos estar en Anugatya, siguiendo a Shri Guru. Shila Gurudeva Ki I request my very dear Sri Anari Krishna Prabhu to speak a few words on the subject of Guru Tattva. Om Gyanatimirandasya Gyananjana Salakaya Chaksurum Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha. Ofrezco mis respetuosas reverencias a mis maestros espirituales que con la antorcha del conocimiento van abriendo mis ojos cegados por la oscuridad de la ignorancia. I offer my obeisances to my spiritual masters who with the torch of transcendental knowledge have removed the darkness of ignorance from my life. Y ofrezco mis reverencias primero a mis padres, que fueron mis primeros maestros espirituales, And I offer my respects to my parents who were my first spiritual masters, después al Maestro Jesús, que nos iluminó con sus enseñanzas y con su ejemplo, then to the teacher Jesus who has illuminated us with his teachings and his example, después a mi maestro espiritual, Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, then to my spiritual master Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, quien me condujo a mi maestro espiritual iniciador, Srila Bhaktiva Puri Goswami Maharaj, who led me to my initiating spiritual master Srila Bhaktivedanta Puri Goswami Maharaj, que a su vez me dio permiso para tomar instrucción de mi maestro espiritual instructor, Srila Bhaktivedanta Narayana Maharaj, who in turn gave me permission to receive instruction from my Shiksha Guru Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, y que por su misericordia me condujo a los pies del loto de Gurudev Srila Prem Das Goswami Maharaj. who by his mercy led me to the lotus feet of my Shiksha Guru Srila Prem Prabhu. A todos ellos les ofrezco mis humildes reverencias una y otra vez. To all of them, I offer my humble obeisances time and time, many times. Es un gran honor el poder complacer el deseo de Gurudev, que me ha pedido que hable unas palabras sobre el tema de Guru Tattva. It's a great honor for me to speak about Guru Tattva on the request of Srila Gurudev. En el proceso de aprendizaje hay tres elementos fundamentales. In the process of learning, there are three fundamental things. El conocimiento que queremos aprender, The knowledge that we want to learn, el maestro o los maestros que nos van a enseñar, the teacher or the teachers that are going to instruct us, y los discípulos que quieren aprender. and the disciples who want to learn. El conocimiento es algo muy, muy extenso. Tenemos conocimiento material y conocimiento espiritual. Knowledge is something very wide. We have transcendental knowledge and also material knowledge. Hoy podemos ver cómo el conocimiento material se ha expandido hasta límites prácticamente inalcanzables. Today we have seen how material knowledge has expanded to limits that are almost unreachable. Pero el conocimiento que nos interesa es el conocimiento espiritual, que es el conocimiento de aquello que intuimos, pero normalmente no vemos. But we're actually interested in spiritual knowledge, transcendental knowledge, which is the knowledge of those things that we can perceive intuitively, but most of us, we don't see those things. Ese conocimiento debe ser dado por alguien que tiene acceso a esa plataforma espiritual que no vemos. That spiritual knowledge has to be given to us by someone who has access to that spiritual platform that we don't see. Después tenemos los maestros que enseñan el conocimiento. Then we have the teachers that impart this knowledge. En castellano no tenemos realmente una palabra que corresponda con la palabra guru.
In Spanish, we don't really have a word that translates properly Shri Guru. De hecho, utilizamos la palabra maestro, que viene del latín magister, Actually, we use the word master, which comes from the Latin magister, que significa magis, significa más, y ter es una partícula comparativa, quiere decir más que. Magis means more, and ter is a comparative particle, so magister means more than. Entonces, maestro significa aquel, el que sabe más de un tema particular. So a master is someone who knows more about a given subject. Entonces, un maestro espiritual es aquella persona que es el que más sabe de temas espirituales. So a spiritual master is that person who has the most knowledge on a given on spiritual subjects. Y luego tenemos en sánscrito la palabra guru, como ha explicado Madhava, guru es aquel que destruye la ignorancia. And then in Sanskrit we have the word guru, as Madhava has explained. Guru is he who removes ignorance. También tiene otra acepción, explica nuestros maestros espirituales, significa el pesado en conocimiento. Guru es alguien que es pesado en conocimiento. It also has another meaning, as has been explained by our acharyas, and that is that guru is heavy with knowledge. En este punto le quería preguntar a Gurudev si guru es una palabra específicamente aplicada a los que enseñan conocimiento espiritual o también se puede aplicar por extensión a alguien que es muy experto en conocimiento material. At this point, he would like to ask Gurudev if guru is a word that can specifically be applied only to spiritual teachers, or if it is also used for teachers that are dedicated to transmitting material knowledge. In Sadharan Rudibriti, in the ordinary colloquial use of the term guru, it can just mean teacher. So in Shastra, it is described Sri Guru. Sri Guru. The Guru who is endowed with Sri, the highest wealth. That highest wealth is Krishna Prema. So Sri Guru Charana Padma. Vande Guru Sri Charanaravindam. Según el Sadharan Rudibriti, es decir, el significado coloquial normal de las palabras, puede ser aplicado a cualquier maestro o profesor. Pero por eso en las escrituras se habla de Shri Guru. Shri quiere decir aquel que está dotado de la mayor riqueza espiritual posible. Este es Shri Guru. Entonces, después de hablar de la definición de guru, la etimología de la palabra guru y maestro, pues podemos hablar de los diferentes tipos de gurus. Y Srila Prabhupada en el Upasamrita, en el 5º verso, en la explicación, habla de este tema. Entonces, and this is described in the 5th verse of Srila Rupa Goswami Pad's Upasamrita. En la explicación del 5º verso del Upasamrita, Srila Prabhupada explica, habla de los, el 5º verso del Upasamrita habla de los 3 tipos de devotos en general, ¿no? Kanista, Madhyama y Uttama. Y Srila Prabhupada en la explicación lo aplica a los diferentes tipos de gurus. So in the 5th verse, the subject of the different levels of devotees is discussed. And Srila Prabhupada applies this to the discussion of the different types of gurus. Kanista, el Madhyama y Uttama. No. En realidad, guru se refiere, Sri Guru se refiere al Uttama Guru. Tal Guru, alguien que ha visto la verdad, o Tadvadarshi Guru. Pero Srila Prabhupada veía el futuro y veía que no solo algunos discípulos suyos, sino muchas otras personas empiezan a hacer de gurus o de maestros sin tener esa cualificación de Sri Guru. Y a eso se refiere como Kanista Guru. Un guru que tiene cierto conocimiento, tiene cierta fe en el Señor Supremo y puede dar cierto conocimiento a otras personas. So actually, Shri Guru refers to Uttam Guru, or completely self-realized guru who has transcendental knowledge. But Srila Prabhupada, he saw the future, and he saw that maybe there would come a time when people who didn't have this knowledge would become gurus. And Not only this, future, in the past also. Even in the time
Que no solo en el futuro, sino también en el pasado y en tiempos de Mahaprabhu también. Yes, Kanishta Adhikaris could become gurus. Entonces, después habla del Madhyama Guru. Madhyama Guru es una persona que tiene muy establecida la fe en el Señor Supremo. Puede que no tenga un conocimiento muy elevado como para contrarrestar argumentos poderosos de los ateos cultos, pero tiene una fe muy establecida y va a ser muy difícil que le echen para atrás esa fe. Then he discusses the Madhyam Guru, who is someone who has deep faith in the who has deep faith in the Lord. So this faith cannot be shaken. Maybe he doesn't have he's not expert in the Vedas to the point of defeating any argument, but it's very difficult that he will be removed from his faith. Y el Uttama Guru, Uttama quiere decir aquel que está más allá de la influencia. And then the Uttam Guru is he who is beyond the influence of material energy. Entonces, las características de un maestro espiritual, de un Sri Guru, las explicaba Prabhupada cuando los Navayogentras visitaron al rey Nimi. El rey Nimi les recibió como merecen los grandes sabios y después le preguntaron que hablara sobre el mundo material, las dificultades y los obstáculos que tenemos en este mundo material y que describiera el mundo material en sí, Maya Tattva. Y después, cuando Prabhupada explicó que este mundo material está lleno de sufrimiento, la gente simplemente pues, se casan, los hombres con las mujeres, tienen hijos, buscan felicidad, tratan de eludir el sufrimiento. So the qualities of Shri Guru have been explained by Pramuda when the nine Yudendras visited Nimi Maharaj, because he describes how ¿puedes repetir la última parte? Describe cómo en este mundo los hombres y las mujeres se casan para apoyarse el uno al otro y para disfrutar del mundo. So he describes how men and women in this world, they get married to give support to one another. Y buscar placer material y eludir el dolor de este mundo. And to look for material pleasure and stay away from pain. Esas son las dos actividades que hacemos todas las entidades en este mundo. Buscar placer y eludir el dolor. These are the two activities that all the living entities of this world do. Look for pleasure and avoid pain. Entonces describe también cómo todo el mundo está buscando riqueza con un gran trabajo y luego también tienen que invertir un gran trabajo para preservar esa riqueza, para que no se la roben. Then he explains how we all dedicate a lot of time and effort to acquiring wealth, and then how to preserve that wealth we also need to work very hard. Incluso muchas personas hacen grandes austeridades para disfrutar en los planetas celestiales, donde dice que también existe la envidia de unos hacia otros y se hace una vida imposible. Then he describes how some people even do very hard tapasya to have access to heavenly planets. Prabhupada le dice al rey Nimi, le recita este verso que describe las cualidades del Guru. Tasmat Gurum Prapayeta Jigyasu Sreya Uttamam Pare Sate Chanisnatam Brahmani Upasamasadem. Dice Tasmat, refiriéndose al anterior, por lo tanto. So in that to Nimi Maharaj, he starts describing Shri Guru. So first he said Tasmat, referring to that which he was describing before. Tasmat Gurum Prapayeta significa debes de buscar un maestro espiritual. Therefore, you have to look for a spiritual master. Que te dé Jigyasu Sreya Uttamam, Uttamam la Sreya, el refugio más elevado. Who can give you the most elevated shelter. Esa es la característica del maestro espiritual, es el refugio más elevado en este mundo material porque nos puede sacar de este mundo material. This is the characteristic of the spiritual master. He is the highest shelter in this spiritual world because he can actually take us out of the spiritual world. Y entonces en la segunda línea describe las tres cualidades fundamentales. El maestro espiritual, el Guru, tiene muchas cualidades, pero aquí describe las tres cualidades fundamentales
del Sri Guru. So a spiritual master has many different qualities, but the following line describes the three main ones. Dice, Pare Sabde Chanis Natam Brahmani Upasamasraya. Brahmani califica tanto a Pare como a Sabde. Entonces, significa Sabde Brahmani, Sabda Brahma. Quiere decir que el maestro espiritual es muy experto en Sabda Brahma, es decir, en el conocimiento espiritual, el conocimiento trascendental. So the spiritual master is very expert in Shabda Brahma, that is spiritual sound. Y con esa cualidad de conocer muy a fondo Sabda Brahma, el conocimiento trascendental puede contestar todas las preguntas. And therefore, since he's so expert in transcendental knowledge, he can answer any question, Todas las preguntas elevadas, any elevated question, esenciales. essential question. Una vez Srila Prabhupada estaba dando una conferencia en Los Ángeles o San Francisco y cuando acabó la charla pidió preguntas y entonces un periodista muy orgulloso levantó la mano y dijo: usted que parece que lo sabe todo, ¿cuántas ventanas tiene el Empire State? Once Srila Prabhupada was giving a conference in California, and when he finished, a very proud journalist raised his hand and asked, "Oh, you seem to know everything, so you should tell us how many windows does the Empire State Building have?" Y Srila Prabhupada le contestó: ¿cuántas gotas de agua tiene un espejismo? And Srila Prabhupada replied, "How many drops of water are in a mirage?" Una pregunta dejó el ridículo delante de todos, ¿no? ¿Qué sentido tiene para tu vida esencial, para contestar las preguntas esenciales de tu vida? ¿Qué sentido tiene saber cuántas ventanas tiene el Empire State? So this journalist was very embarrassed because through this question, Srila Prabhupada had shown that it was actually meaningless. This question was actually meaningless. Entonces el maestro espiritual es experto en Sabda Brahma, en el conocimiento trascendental que es relativo a contestar las preguntas esenciales de la vida. So Shri Guru is expert in Shabda Brahma, the transcendental knowledge which is relative to the essential questions of life. Por eso también en el Bhagavad Gita, cuando habla este verso famoso, Tadvidi Pranipatena Pariprasnena Sevaya Upadesantiste Gyanam Gyananas Tadvadarsinaha. Pariprasnena significa preguntas inteligentes. That's why in the Bhagavad Gita, this verse speaks about intelligent questions. Preguntas inteligentes son las relacionadas con, como dijo Chaitanya Mahaprabhu Rupa Goswami, a Sanatana Goswami, ¿quién soy yo? ¿Por qué sufro? ¿Y cómo puedo dejar de sufrir? The intelligent questions are the ones that Srila Sanatana Goswami asked Mahaprabhu. Who am I? Why am I suffering? And ¿Cómo puedo salir de esto? ¿Cómo puedo dejar de sufrir? how can I stop suffering? Entonces, esa es una de las cualidades fundamentales. El maestro espiritual es muy experto, tiene mucho conocimiento. So this is one of the fundamental characteristics. The spiritual master is very expert. He has a lot of knowledge. Pero no solamente en sánscrito hay dos palabras que son Jnana y Vijnana. Sri Guru no es solamente experto en Jnana, es decir, no solo es erudito. In Sanskrit, there are two words, Gyan and Vigyan. And the spiritual master is not only an expert in Gyan, that means he's not only very learned. En castellano podríamos decir que Vijnana significa conocimiento realizado. Puede ser sabiduría, es un conocimiento realizado. In Spanish, we could say that Vigyan means realized knowledge or wisdom. Srila Narayana Maharaj decía muchas veces, y Gurudev lo repite, que el conocimiento teórico no es conocimiento. Srila Param Gurudev and also Gurudev say very frequently that theoretical knowledge is no knowledge at all. Entonces, esa es una de las cualidades. Después, otra cualidad muy importante es Upasamasraya. Quiere decir que Sri Guru, el maestro espiritual, está completamente libre de deseos materiales. So that's one of the characteristics. Another one is that he is completely free from all material attachments. No tiene deseos de riqueza, de seguidores, fama, He doesn't desire wealth, followers, fame, propiedades. property.
Y la tercera y más importante es para Brahman. Pare Brahmani quiere decir, se refiere al para Brahman. Nisnatam. Nisnatam quiere decir que es muy familiar, que es íntimo, asociado del para Brahman Sri Krishna. The third one means, it's the most important, and it means that he is a very intimate associate of Parabrahman Shri Krishna. Entonces esas son las tres cualidades de un Uttama Adhikari o Sri Guru. So these are the three qualities of an Uttamadhikari or Shri Guru. Después tenemos las canciones que cantamos por la mañana, Samsara o Sri Guru Charana. Son canciones, si aprendéis el significado, están llenas de conocimiento y describen las cualidades de Sri Guru. Forman parte de Guru Tattva. Then we have beautiful songs that we sing in the morning, Samsara Davanala and Shri Guru Charana Padma. They are actually full of Guru Tattva. Y en Sri Guru Charana describe lo más valioso que nos puede dar Sri Guru, el maestro espiritual. Shri Guru Charana Padma describes the most valuable thing that Shri Guru can give us. O la finalidad, Prema Bhakti Yaha Oite. Or the final goal, which is Prema Bhakti. Esa es la finalidad. Gurudev muchas veces dice que ni siquiera la meta de nuestras vidas no es alcanzar a Radha y Krishna, es alcanzar Prema. So this is the goal. Gurudev often says that the goal of life is not to attain Radha Krishna, but to attain Prema. Y esa cualidad Prema la describió Chaitanya Mahaprabhu en el último verso del Sisastakam. And this quality Prema was described by Chaitanya Mahaprabhu in the last verse of Shikshastakam. Esa es la cualidad. Aslisyava padratam pinastumam adarsanam manmahatam karutuvat yatatatava vidatulam pato matprana natastu saevana paraha. El prema, la cualidad del prema es que es eterno y completamente desinteresado. The quality of Prem is that it's eternal and completely devoid of self-interest. Y en ese verso, el último verso, resume todos los otros versos del Sisastakam. And this final verse is a summary of all the other verses of Y el Shikshastakam. Sisastaka, que son los 8 únicos versos que dejó Mahaprabhu, resumen el Srimad Bhagavatam. And the Shikshastakam, which are the only 8 verses that Mahaprabhu left, Y el are a summary of Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam es el resumen, el comentario natural del Vedanta Sutra. And the Srimad Bhagavatam is a summary or the natural comment or commentary on the Vedanta Sutra. Y Vedanta Sutra es el resumen de todos los Vedas. And the Vedanta Sutra is a summary of all the Vedas. Por eso este último verso de Mahaprabhu, Aslisyava Padratam, que describe la cualidad del devoto que tiene prema, es el resumen de todos los Vedas. That's why this final verse of Shikshastakam, which describes the devotee that has reached Prema, is the essence of all the Vedas. Yeah, thank you very much. Those who want to enter into spiritual life should first become acquainted with Bhagavad Gita. Aquellos que quieren entrar en la vida espiritual, primero deben familiarizarse con el Bhagavad Gita. Where Sri Krishna has said, Tadvidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadikshantite jnanam jnaninas tattvadarshana. That tadvidhi, to know that means that knowledge, that is the knowledge of yajna, sacrifice. Aquí en este verso, Shri Krishna dice que para tener este conocimiento, es decir, el conocimiento de los yagyas, de los sacrificios de fuego. The process of spiritual life is a yajna, sacrifice. El proceso de la vida espiritual es un yagya, un sacrificio. So to know about the various types of sacrifice, tadviti pranipatena, one should
surrender oneself at the lotus feet of Sri Guru, a spiritual master. Entonces, para tener conocimiento sobre sobre el yagya, el discípulo debe tener un maestro espiritual. Nipat means to fall down like a stick. Esta palabra quiere decir caerse como un palo. So that means to offer obeisances, which is the expression of the mood of surrender. Esto quiere decir ofrecer reverencias, que son la expresión de un sentimiento de rendición. To accept shelter and guidance. Aceptar refugio y guía. Pariprashnena means one should ask relevant questions. Pariprashnena, uno debe hacer preguntas relevantes. And Sevaya means one should render service to Sri Guru. Y Sevaya quiere decir que uno debe servir a Sri Guru. Sri Guru is the servant of Sri Krishna, so by serving the servant of Krishna, then one also becomes a servant of Krishna. Sri Guru es sirviente de Krishna, entonces cuando uno sirve al sirviente de Krishna, uno también se convierte en un sirviente de Krishna. Service is essential. Without serving, we cannot receive spiritual knowledge, because the spiritual knowledge that we are receiving is that we are the servant of Krishna. El servicio es esencial. Si no servimos, no podemos recibir conocimiento trascendental, porque el conocimiento que estamos recibiendo es que somos el sirviente de Krishna. So we cannot receive that knowledge of our constitutional position while being situated in an antagonistic position. Entonces no podemos recibir ningún conocimiento acerca de nuestra posición natural si estamos situados en una posición antagonista. So service is essential. Entonces el servicio es esencial. So upadekshanti te jnanam, jnaninas tattvadarshi, those who can see the truth. That means those who have seen Krishna, they can give that vision to you. Tattvadarshi, es decir, aquellos que han visto a Krishna te pueden transmitir este conocimiento. Now, in Bhagavad Gita, two paths have been recommended. Ahora, en el Bhagavad Gita han sido recomendados dos caminos. One path is the path of Nishkam Karma Yoga, Un camino es el camino del Nishkam Karma Yoga, plus Dhyan Yoga. sumado al Dhyan Yoga. So what does that mean? ¿Qué quiere decir? Karma in this context means to perform one's duties in life. Karma en este contexto quiere decir cumplir con las propias obligaciones en la vida, According to the system of Varnashram Dharma. según el sistema de Varnashram Dharma. It is considered that the whole universe is the form, the Virat Rup, it is the universal form of the Lord. Se considera que el universo entero es el Virat Rup, la forma universal del Señor. And we are trying to steal one part of that form and say it is mine. Y nosotros estamos tratando de robarnos una parte de esa forma y de decir, ah, es mía. So thieves, they have to be punished. Entonces los ladrones deben ser castigados. So the Brahmanas, that means the priests and the intellectuals, they are considered to be coming from the head of the universal form. Entonces los brahmanas, es decir, los sacerdotes e intelectuales, se considera que vienen de la cabeza de esta forma de Dios. The Kshatriyas, the warriors, the royal administrative class, they are the arms protecting society. Los kshatriyas, los guerreros, la clase administrativa real, ellos son los brazos de esta forma. The Vaishyas, they are the merchants and the farmers. They are the stomach, feeding the whole social body. Los vaishyas, es decir, los mercaderes y agricultores, son la tripa que alimenta el cuerpo social. And the Sudras, they are the laborers. They are like the legs. By their service, they are carrying the rest of the body along. Y los sudras son los trabajadores. A través de su trabajo, ellos están permitiendo que este cuerpo se mueva. So in this way, when the soul takes birth in this world, it takes a body, but this is not your body. It's part of the universal body, and therefore it has to act according to its position in the totality.
Entonces, cuando tú naces, vienes a este mundo, recibes un cuerpo, pero ese cuerpo no es tuyo, es parte de este cuerpo total que es el universo y por lo tanto debe actuar en concordancia con todos los otros cuerpos para que todo funcione. So when a person acts in accordance with their position in the universe and they perform their duties, then that is called karma. Entonces, cuando una persona actúa según su posición en el universo y cumple con sus obligaciones, esto se llama karma. Then when you do karma, your duties, some results will come. Entonces, cuando haces karma, tus obligaciones, van a venir unos resultados. Wealth and fame and success can come. Puede que vengan riqueza, fama y éxito. So if you are doing your duties in order to get those material things, Entonces, si tú estás cumpliendo con tus obligaciones para conseguir estas cosas materiales, that is called sakam karma. Karma with sakam, that means with desires. se llama karma con deseos, sakam. So Krishna doesn't recommend this in Gita. Entonces, Krishna no recomienda esto en el Gita. He recommends nishkam karma yoga. That people, they should perform their duties, but without hankering for, without expectation, without desiring to enjoy the results. Recomienda que la gente cumpla con sus obligaciones, pero sin desear, sin anhelar el resultado. So, when a person performs their duties in this world without desiring to enjoy the result, but rather they're acting just as a yajna, a sacrifice for the pleasure of God, then they gradually become purified. Entonces, cuando la gente cumple con sus obligaciones en este mundo, no para disfrutar los resultados, sino como un yagya, como un sacrificio a Dios, entonces poco a poco se ven purificados. The identification with the physical body gradually disappears, La identificación con el cuerpo físico poco a poco desaparece. because the avidya vritti, ignorance, it comes from the mode of passion, rajagun. Porque la avidya vritti, la ignorancia, viene de rajagun, el modo de la pasión. But when a person performs their duties without desiring the result, then this is a sattvic mentality. So lower gunas, tamas and rajas go away, and sattva gun, the mode of goodness, comes. Pero cuando una persona cumple sus obligaciones sin tener el deseo de disfrutar los resultados, entonces esto es algo sátvico y la influencia de las gunas inferiores disminuye. And along with sattva gun, which is very clear, comes gyan, knowledge. Y junto con el sattva-gun, que es muy claro, aparece gyan, el conocimiento. So here the word gyan, knowledge, doesn't mean memorizing many facts. Entonces aquí la palabra gyan, conocimiento, no se refiere a memorizar muchos hechos, muchos Here datos. knowledge means atma deha vivek. Vivek is discrimination. Aquí conocimiento quiere decir atma, deha, vivek. Atma Vivek means the self, the soul, and deha means the body. So atma deha vivek is gyan, knowledge. Knowledge means the power of discrimination between the self and the body. Atma quiere decir el alma, deja es el cuerpo, vivek es discernimiento. Entonces, atma deja vivek, conocimiento quiere decir discernir entre el alma y el cuerpo. It's very easy to say, I am not this body. Es muy fácil decir, no soy este cuerpo. So if you are not this body, then why do you become lusty? Entonces, si no eres este cuerpo, ¿por qué sientes lujuria? Why do you become angry? ¿Por qué te enojas? Why do you experience fear? ¿Por qué sientes miedo? Why do we have material desires? ¿Por qué tenemos deseos materiales? So only saying, I am not this body, is not Gyan. Entonces, solo decir, yo no soy este cuerpo, no es gyan. Gyan, the Atma Deha Vivek, discrimination between the body and the self, is the direct experience. It's like waking up. Ya, el atma deja vivek es una experiencia directa, es como despertar. A person in a dream thinks that this dream is real. When they start to wake up, they're, this is not real. I am not in this
dream situation at all. So actual jnana is like that. It is becoming awake, alert, out of the dream of the Maya. Cuando una persona está dormida, piensa que ese sueño es real, y luego cuando empieza a despertar dice, ah, no, de hecho, no era cierto, no me encontraba en esa situación de sueño. Y el gyan es así, es una experiencia de volvernos alerta y despertar a la realidad. So, by performing one's duties, responsibilities in life without attachment, gradually, this discrimination between the self and the body arises naturally. Entonces, si cumplimos con nuestras obligaciones en la vida sin apego por los resultados, entonces esta discriminación entre el cuerpo y el alma se despierta de forma natural. So society has to be organized in such a way to give everyone a chance to wake up. Entonces la sociedad debe estar That is the organizada, Vedic society. debe estar organizada de forma tal que todos tengamos una oportunidad de despertar. Esta es la sociedad védica. That is really the compassionate society. Esta es la sociedad realmente compasiva. That is really the society wherein there is equality. Esta es la sociedad donde verdaderamente hay igualdad. You cannot have material equality No se puede tener igualdad material. because everyone has different skills, different defects and everything, so there will always be inequality materially. But the Vedic society gives every single person an equal chance to attain knowledge of the self. Porque la desigualdad material siempre va a estar ahí. Todos tenemos nuestras habilidades particulares, nuestros defectos particulares, pero en la sociedad védica todas y cada una de las personas reciben las mismas oportunidades para desarrollar conocimiento del ser. The king can realize the self by doing his duties, and the road sweeper can also realize himself by doing his duties. El rey puede desarrollar realización del ser cumpliendo con sus obligaciones, y el barrendero de la calle también puede alcanzar la realización del ser cumpliendo con sus obligaciones. If those duties are performed dispassionately, that means without attachment for enjoying the result. Si esas obligaciones son llevadas a cabo sin, desapasionadamente, es decir, sin apego por disfrutar el resultado. So that is called Nishkam Karma Yoga, the yoga of action which is done without attachment. Entonces, esto se llama Nishkam Karma Yoga, el yoga de la acción que es ejecutada sin apego por el resultado. So Sri Krishna recommends this along with Dhyan Yoga. Entonces, Sri Krishna recomienda esto junto con el Dhyan Yoga. Dhyan means that one should sit for some time every day and, controlling the mind, meditate on God by uttering His name. Dhyan quiere decir que uno debe sentarse todos los días y controlar la mente a través de la repetición del mantra y así meditar en Dios. Specifically, in the chapter on Dhyana Yoga, Sri Krishna said one should say the name Om. Específicamente en el capítulo del Dhyan Yoga, Sri Krishna dice que uno debe decir el nombre Om. Why? ¿Por qué? Because the understanding of the self depends on the stability of the consciousness. Porque la comprensión del ser depende de la estabilidad de la conciencia. So one who is doing Nishkam Karma Yoga is interacting with the world. Entonces, alguien que está haciendo Nishkam Karma Yoga está interactuando con el mundo And he's trying to be detached. y está tratando de ser desapegado. But inevitably, when we interact with the world, it's somewhat difficult. Pero inevitablemente cuando interactuamos con el mundo esto se vuelve un tanto difícil. So to support that, holding that inner sanctity throughout the day, Sri Krishna is saying every day you should spend some time completely trying to attain the state of the mental equilibrium. Samatvam Yoga Uchate. Yoga is called equilibrium of mind. So practice that every day. Entonces, para apoyar sostener esa conciencia, esa mentalidad equilibrada, Samatvam Yoga Uchate, es decir, esta mentalidad equilibrada que se llama yoga,
se debe hacer esta práctica de sentarse a meditar. Now, Sri Krishna in Bhagavad Gita, he speaks about Jnana Yoga, Ahora, en el Gita, Sri Krishna habla del Gyan Yoga, the path of knowledge. el camino del conocimiento. And this entails renouncing the world. Y esto implica renunciar al mundo. Leave all your duties. Abandona todas tus obligaciones. Leave your family. Abandona tu familia. Oh, go to the forests or the mountains Vete al bosque o a las montañas and be alone y quédate solo. there. And cultivate the various angas of Gyan, the different practices of the path of Gyan Yoga. Y cultiva las diferentes prácticas del camino del Gyan Yoga. Now, in Bhagavad Gita, Sri Krishna does not recommend this Ahora, en el Bhagavad Gita, Sri Krishna no recomienda esto. because he said that the person who is in the contaminated state, if they try to purify themselves by leaving all worldly activities, actually, and trying to meditate, they will not be able to do it. ¿Por qué? Porque si una persona que todavía tiene apegos materiales, incluso si abandona todas sus actividades mundanas y se retira al bosque, no va a ser capaz de meditar. Because instead of meditating, while they're in the contaminated state, their mind will still be thinking about material enjoyment. Porque en lugar de meditar, mientras todavía esté en la etapa contaminada, va a estar pensando en disfrute material. So they will not progress, but rather now they've become hypocrites. Because outwardly they have left everything, but inside they still want those things. Entonces, en vez de avanzar, se van a convertir en hipócritas, porque exteriormente han renunciado a todo, pero por dentro siguen deseando todo lo que han abandonado. So that is a very dangerous situation. Entonces, esa es una situación muy peligrosa. So Sri Krishna doesn't recommend that. Entonces, Sri Krishna no recomienda eso. One may say, but I need to attain Gyan. Uno podría decir, pero yo necesito alcanzar Gyan. So Sri Krishna said, one who understands that the result of practicing Nishkama Karma Yoga and the result of the path of Jnana is the same, he is truly wise. In other words, the result of performing your duties without attachment and the result of giving them up is the same. Entonces, Sri Krishna dice, aquel que entiende que el resultado de cumplir con tus obligaciones sin apego por los resultados y el camino de abandonarlo todo, aquel que entiende que el resultado de estos dos caminos es el mismo, entonces esa persona es realmente sabia. But if you give up your duties while the heart is still contaminated, then the path of Gyan is not powerful enough to purify you. So you should stay on that path of Nishkam Karma Yoga and every day practice Dhyan, meditation. And in this very safe way, you'll attain the same results as those who were more purified and ready to follow the path of Gyan. Entonces, si tú todavía no estás listo si tú todavía tienes apegos materiales y deseos, en lugar de renunciar a todo, es mejor que te quedes cumpliendo con tus obligaciones y medites todos los días. Is that clear? Yeah? Okay, so we're discussing how in Bhagavad Gita, Sri Krishna recommends two things. This is the first recommendation. Entonces hemos dicho que en el Bhagavad Gita Sri Krishna recomienda dos cosas, esta es la primera. Now we come to the second recommendation. Ahora la segunda recomendación. Sarva dharman parityagya mamekam shanam braja aham tvam sarva papebhyo moksheshami ma sujaha. Sri Krishna said, you give up all dharma and just surrender to me. Sri Krishna dijo, abandona todo el dharma y solo ríndete a mí. Bhaktya mam abhijanati yavanyas tasmi tattvataha. I can only be known through bhakti. Yo solo puedo ser conocido a través del bhakti. So, in Bhagavad Gita, artificial false renunciation of the world has been condemned. Entonces, en el Bhagavad Gita, la renunciación al mundo falsa ha sido condenada. But two paths have been recommended. One, Nishkam Karma Yoga with Dhyan, performing one's duties without attachment, with the support of daily meditation. And on the other side,
the path of bhakti, pure devotion. Entonces se han recomendado dos caminos. Por un lado, cumplir con tus obligaciones materiales y practicando meditación todos los días, Nishkam Karma Yoga con Dhyan, y por otro lado, el camino del Bhakti. So why does Sri Krishna in Bhagavad Gita give these two recommendations? Entonces, ¿por qué Sri Krishna en el Bhagavad Gita da estas dos recomendaciones? The reason is because Srimad Bhagavad Gita is for everyone. La razón es que el Srimad Bhagavad Gita es para todos. And all the human beings, they can be divided into two categories. Y todos los seres humanos pueden ser divididos en dos categorías. Those who have sadhu sangha and those who don't have sadhu sangha. Aquellos que tienen sadhu sangha y aquellos que no tienen sadhu sangha. Those who have attained the association of a saint, of a guru, of a pure devotee, and those who have not yet attained that association. Aquellos que han alcanzado la asociación de un guru, de un santo, de un devoto puro, y aquellos que todavía no han alcanzado esa asociación. So the instruction to perform Nishkam Karma Yoga supported by Dhyan, that is given for those who have not yet met with pure devotees. Entonces la instrucción de practicar el Nishkam Karma Yoga es dada para aquellos que todavía no han conocido a un devoto puro. Because that's the best thing, that's the optimum strategy for a human being who has not yet met with pure devotees. Porque esa es la estrategia óptima para un ser humano que todavía no ha conocido a un devoto puro. Those who have not yet met with pure devotees, they cannot follow the other option, the path of bhakti. Because bhakti is not something that we can do. It is something that we enter into by kripa, by the mercy of Krishna's pure devotees. Aquellos que todavía no han conocido a un santo no pueden practicar bhakti, porque el bhakti no es algo que nosotros hacemos, sino es un mundo al que podemos entrar por kripa, por la misericordia de ese puro devoto. So once a person has the association of a pure devotee, then their best option is to take shelter and surrender there and engage in pure bhakti under their guidance. Entonces, cuando una persona conoce a un devoto puro, la mejor opción es tomar refugio, entregarse y practicar bhakti puro bajo su orientación. Why? Because the other path will only lead to jnana, that is knowledge in the form of Atma Deha Vivek, a discrimination between the soul and the body. ¿Por qué? Porque el otro camino solo va a conducir a tener conocimiento, gyan, en la forma de Atma Deha Vivek, discernimiento entre cuerpo y alma. That type of knowledge is sattvic. Ese tipo de conocimiento es sátvico. So that first recommendation will, by that we can only be elevated through the gunas up to sattva guna. Ese conocimiento es sátvico, es decir que siguiendo esta recomendación solamente vamos a poder ser elevados desde las gunas modos de la naturaleza material inferiores al superior. But bhakti is nirguna, Pero el bhakti es nirguna, está más allá de las gunas. untouched by the three modes of material nature. No está tocado por los tres modos de la naturaleza material. So only bhakti can give nirgun gyan, that is actual transcendental knowledge. Entonces solo el bhakti puede dar nirgun gyan, es decir, conocimiento que es realmente trascendente. Now, is that clear to everyone? ¿Ha quedado claro para todos? Very clear. Debe ser muy muy claro, No confusion at all. sin ninguna confusión en absoluto. In Bhagavad Gita, a very fine analysis of karma has been presented. En el Bhagavad Gita se ha presentado un análisis muy refinado del karma And the nature of our bondage, the soul's bondage to this material world. y la naturaleza de la atadura del alma a este mundo material. One of the reasons Sri Krishna said that the person whose heart is contaminated should not give up the activities is because it's impossible.
Una de las razones por las que Krishna no recomienda que una persona cuyo corazón sigue contaminado renuncie a sus actividades es que es You imposible. can bring it Bhagavad Gita 3.5. So, in the third chapter of Bhagavad Gita, Sri Krishna said, Nahi kaschit chanamapi jatu tistatyakama krit karya sai havasha karma sarva prakriti jaya gunai. That a person cannot give up acting even for 1 second. Que una persona no puede dejar de actuar ni siquiera por un segundo. One is at every moment forced to act. Uno a cada momento se ve obligado a actuar. Walking is an act. Sleeping is an act. Eating is an act. Without acting, we cannot stay alive. Caminar es una acción, comer es una acción, dormir es una acción. Sin actuar no podemos mantenernos con vida. And what is more, karyate yavasha karma. Yavasha means helplessly. Everyone is forced to act according to sarva prakriti jaya gunai, according to the gunas, the qualities of nature that they have acquired. Yavasha quiere decir que somos indefensos, que no tenemos nada que hacer ante esto. Todos estamos obligados a actuar según los modos de la naturaleza material. If you are rajasic, very passionate, Si tú eres rayásico, es decir, muy apasionado, and then you try to take up the occupation of a brahmana who is sattvic, y luego tratas de dedicarte a lo que hace un brahmana que es muy sátvico, then what will happen? entonces ¿qué va a pasar? It will be extreme struggle, and your body, mind, and senses will be forcing you to act in a rajasic way, and you cannot maintain those duties. Quiere decir que va a ser muy difícil, va a ser una lucha constante y toda tu mente y tus sentidos te van a estar tirando todo el tiempo hacia actividades rayásicas y no vas a poder realmente cumplir esas obligaciones que no te corresponden. And so you are suppressing your senses. Entonces estás reprimiendo tus sentidos. But the result of that is like compressing a spring. Pero el resultado de eso es como encoger un resorte. If you try to squash a spring, then like a jack-in-the-box boing, it will have the opposite result. Si tratas de comprimir un resorte, como va a salir saltando como esos muñecos de la caja cuando se abre la tapa, boing. So, in our path of bhakti yoga, we don't suppress the senses, but we engage them. We allow the senses to act, but in the very beneficial activities. Entonces, en el camino del Bhakti Yoga no reprimimos los sentidos, sino que los involucramos. No les permitimos actuar, pero ejecutando, llevando a cabo actividades muy beneficiosas. If you are passionate, then dance in the kirtan. Si tú eres apasionado, entonces baila en el kirtan. You don't have to fast. You can take very delicious Mahaprasadam with a great honor. No tienes que ayunar, puedes tomar un Mahaprasad muy delicioso con el máximo honor. And there are so many services you can engage your body in. So all your senses are acting, but in an uplifting engagement. Y hay muchos servicios en los que puedes participar, entonces tú y tus sentidos van a ser elevados por estas actividades. Now, the question comes, if we all are forced to act by the gunas, by the modes of nature within us, and we cannot avoid acting even for a moment, then how can the soul ever get out of this material world, because he's always making new karma? Entonces puede surgir la pregunta, si nosotros somos indefensos y nos vemos obligados a actuar según el modo de la naturaleza material y actuar siempre, entonces ¿cómo puede el alma liberarse de este mundo material? So the answer is that only acting, performing actions in this world, does not create karma. Entonces la respuesta es que no solo haciendo acciones en este mundo creamos karma. This is a mistake that generally people make, that every action will have a reaction. Este es un error que en general la gente hace y es pensar que toda acción traerá una reacción. And that is karma.
y que eso es el karma. So actually this is not true. Pero de hecho esto no es cierto. That is only a vikalpa, an imagination of an ignorant person. Esto es solo el vikalpa, la imaginación de una persona ignorante. Two persons can be doing the same activity, but one is making karma and the other one isn't. Dos personas pueden estar llevando a cabo la misma acción y uno está haciendo karma y la otra no. How is that? ¿Cómo es posible? They're both doing the same activity. Si los dos están haciendo la misma actividad. So see Krishna in Bhagavad Gita, he says yoga karma kaushalam. That the Nishkam Karma Yoga is the Karma Kaushalam. That means Kaushal means art, the art of work. Krishna teaches us in Bhagavad Gita how to work in such a way that this work produces no karma, even though it looks like the same as someone else doing the same work, but they are producing karma. Entonces Krishna en el Bhagavad Gita nos dice que el yoga es karma kaushalam, es decir, que es el arte de toda la acción. Nos enseña cómo llevar a cabo una acción y actuar sin generar karma. This is very valuable wisdom. Esta es una sabiduría muy valiosa. You look outside and everyone is going here and there. They're doing so many things, and everything that they're doing is binding them in the endless chain of birth and death. But those same people could be doing the same things and not making any karma. Si vamos afuera, vamos a ver que todo el mundo está ocupado todo el día haciendo todo tipo de actividades que los están atando a este mundo, al karma. Pero esas mismas personas podrían estar haciendo esas mismas actividades sin generar ninguna atadura. If they will simply learn karma kaushalam, the art of work. Si ellos simplemente aprenden karma kaushalam, el arte del trabajo. So, see, Krishna describes this in Bhagavad Gita 247. He says to Arjuna, Karmanyevadikaraste ma paleshu kadachana ma karma pala hitubo nate sangos karmani. Hey Arjuna, you have the right to do your duties. Krishna dice, Arjun, tú tienes el derecho a cumplir con tus obligaciones. Adhikar means right. Adhikar quiere decir derecho. Karmanyevadikaraste. It is your right to do your duty. Es tu derecho cumplir con tus obligaciones. Now everyone wants to speak about human rights and equal rights. Ahora todo el mundo quiere hablar de los derechos humanos y de la igualdad de derechos. Everyone has the human rights to have an internet connection. Todo el mundo tiene el derecho humano de acceso a internet And free health care. y salud pública gratis. So there are all of these ideas. But Krishna said, especially everyone has the right to be free. Sobre todo el mundo tiene el derecho a ser libre. What does that mean? ¿Qué quiere decir eso? To be free. To commit sins? Ser libre para pecar And to destroy themselves physically and mentally? Is that what everyone should have? The freedom to destroy themselves physically and mentally? y destruirse a sí mismos física y mentalmente. Esa es la libertad que queremos darle a todo el mundo. No. So, see, Krishna is saying, what right does everyone have? Everyone has the right to not be obstructed in doing their responsibilities. Entonces, si Krishna está diciendo cuál es el derecho que tiene todo el mundo, el derecho a no ser obstruidos en sus responsabilidades, By which they can be uplifted. a través de las cuales pueden verse elevados. We don't want freedom. No queremos libertad, We're not into freedom. no le jalamos a la libertad, Because this material freedom is only bondage, actually. porque esta libertad material es solamente atadura. We only want to be free to perform our dharma, our duties, No queremos tener la libertad unobstructed. de cumplir con nuestro dharma, con nuestras obligaciones sin obstáculos. So see, Krishna said, Kamandi Vadikara, you have the right to perform your duty. Ma faleshu kadachana,
but never at any time do it to get some material results. Entonces, Sri Krishna dijo, tú tienes el derecho a cumplir con tus obligaciones materiales, pero nunca en ningún momento lo hagas por el resultado. Why is the Brahmin teaching? ¿Por qué el Brahman está enseñando? To collect so many tuition fees from the students? ¿Para colectar mucho dinero de sus alumnos? No, then he's not a Brahmin, because a real Brahmin teaches for free. No, entonces no sería un verdadero Brahman porque el verdadero Brahman enseña gratis, Because he's doing his duty. porque está cumpliendo con su obligación. Why is a king ruling? ¿Por qué el rey gobierna? Only to collect taxes from everyone? ¿Solo para recolectar impuestos de todos? No, because it's his duty to God to keep everyone safe from harm, from criminals. No, porque es su obligación para con Dios de mantener a todo el mundo protegido del riesgo y de los criminales, To make order in society, para mantener orden en la sociedad, so that everyone has the freedom to perform their duties as well. para que todo el mundo tenga la libertad de cumplir con sus obligaciones también. This is the Vedic society. Esta es la sociedad védica. You see how different it is. Pueden ver lo diferente que es. Now, a person in the morning, their alarm clock goes off, beep, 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 and they open their eyes. How can I get money? Ahora por la mañana a la gente le suena la alarma y abre los ojos y piensa, ¿cómo puedo conseguir dinero? Every moment they're meditating on the results. Todo el tiempo están meditando en el resultado. Huh? And this is Rajasic, the mode of passion. Y esto es rayásico, está en el modo de la pasión. So they never become purified. Entonces nunca pueden. And in Vedic society, Y en la sociedad védica, how can I do my duty? de la sociedad védica suena la alarma y pienso, ¿cómo puedo cumplir con mi deber? As a sacrifice for the pleasure of God. Como un sacrificio por el placer de Dios. It's a completely different society. Es una sociedad completamente distinta. And the result, forget about it. I'm not concerned with the result. Y el resultado, olvídate del resultado, no me preocupa el resultado. The success is just in doing it. El resultado está en solo hacerlo. You see, when you're attached to the results, then you're trying and you're in anxiety the whole time. Am I going to be successful? Will I get the money or not? Will I get the big amount or less or more? Cuando estás apegado al resultado, estás en ansiedad todo el tiempo. ¿Me va a ir bien o me va a ir mal? ¿Voy a recibir más o menos? It's constant mental disturbance. Es una perturbación mental constante. But when a person is doing their duty, then without attachment to the results, then just doing the duty is a success. They know every day will be successful. Entonces, en cambio, cuando una persona está cumpliendo con su deber sin apego por el resultado, entonces todos los días van a ser un éxito y no tienen ninguna ansiedad en absoluto. If what I do is it works out very well, it was a success. And if it doesn't, it was also a success because I just did my duty the best that I could do it. Si yo cumplo con mi deber y todo resulta ser un éxito, entonces muy bien. Pero si resulta que no es un éxito, pues también muy bien porque yo estaba cumpliendo con mi deber. So you may be thinking, oh, this is an amazing enlightenment. Entonces puede que estéis pensando, esto es una iluminación asombrosa. But actually, this is not transcendental knowledge at all. This is just a human being. How to be a human being. Because those who are not following this, they're like animals. Pero de hecho, esto es solo una instrucción que nos muestra cómo ser un ser humano. Todo lo que está por debajo de eso es como una existencia animal. But how degraded the whole society has become in Kali Yuga. Pero cuán degradada se ha vuelto la sociedad en este Kali Yuga. So, ma paleshu kadachana, you can do your duty, but don't think about enjoying the results. Just do the duty. Entonces tú puedes cumplir con tu deber, pero no pienses en el resultado, simplemente cumple con tu deber. Ma karma phala hetubur. Now, if you do the duty and the result comes, don't think that you are the cause of that result. Entonces, si tú cumples con tu deber y el resultado viene, no consideres que tú eres la causa de ese resultado. Someone asks, oh, how did you do today? Oh, I was very successful. Alguien te pregunta, ¿cómo te fue hoy? Hoy fui muy exitoso. I utilized my skills, my experience. Usé todas mis habilidades, mi experiencia.
and by this I got what I wanted. y a través de esto conseguí lo que quería. This is also completely a Rajasic mentality. Esto es una mentalidad completamente rayásica. Why? Because when you act in this world, the result that comes does not correspond to your endeavor, but rather it's the fruit of a previous life's activity. Porque cuando tú actúas en este mundo, el resultado no viene a causa de tu esfuerzo, sino que más bien es el resultado de actividades de nuestras vidas pasadas. Because to do something and get the result that you are working for actually involved so many other thousands of different factors. Porque para hacer algo y de hecho recibir el resultado que estás buscando, eso involucra miles de otros factores. For example, someone opens a restaurant Por ejemplo, alguien abre un restaurante and it's very successful. y es muy exitoso. Then they think, oh, I did very well. Entonces piensan, me fue muy bien. But maybe they opened a restaurant in 2020 and then it was announced, pandemic, all restaurants are closed. Then you will go out of business? Pero quizás haya abierto su restaurante en el 2020 y luego se anuncia, hay una pandemia, todos los restaurantes tienen que cerrar y él se quiebra. So many people went out of business that time. Mucha gente se quebró en ese momento. So our success is not dependent on us. There are thousands of other factors involved, and how everything comes together to get a particular result, that is the karma, the reaction of our past life activities. Entonces nuestro éxito no depende de nosotros, sino de miles de factores que tienen que coincidir para que recibamos ese resultado. Y todo eso viene por el resultado de actividades que hayamos hecho en el pasado. So the first stage of the Nishkarma Karma Yoga is that we act without desiring the fruit of the work. And the second stage is when the result of our work comes, we don't take credit. We don't take responsibility for that. Entonces, la primera etapa del Nishkam Karma Yoga es actuar sin apego por los resultados. Y la segunda es que cuando esos resultados llegan, nosotros no tomamos crédito ni responsabilidad por esos resultados. Because if you claim the credit and the responsibility, now again you became like an ignorant animal, not understanding the laws of destiny, the laws of nature. Porque si reclamas el crédito y la responsabilidad por esos resultados, de nuevo te estás comportando como un animal que ignora cómo funcionan las leyes del karma y el destino. So then one may say, if I can't enjoy the result of my work, and I can't even enjoy the satisfaction of claiming that I did it, then why should I work? Entonces alguien podría decir, pero si yo no puedo disfrutar del resultado de mi trabajo y tampoco siquiera puedo disfrutar la satisfacción de saber que eso vino por mi trabajo, entonces ¿para qué? Job satisfaction. Satisfacción laboral. So then in the last line, Sri Krishna says, Nate Sangos to Kamini. Oh yes, and by the way, don't be attached to not doing your duty. Entonces, Don't give it up. You still have to do it. Krishna dice en la última línea por eso, y por cierto, no te apegues a no cumplir con tu deber. Then why should I do it? Entonces, ¿por qué tendría que hacerlo? Yes, well that's the whole point. It's called Nishkam Karma Yoga. Doing your duty without desiring anything. Pues sí, es que ese es el punto, que se llama Nishkam Karma Yoga, es decir, cumplir con tu deber sin desear nada. Then why should I do it? Because the result is purification. Entonces, ¿por qué debería hacerlo? Porque el resultado es la purificación. Tamagun and Rajagun, ignorance and passion will go away, Sattva gun will come. Tamagun y Rajagun, la ignorancia y la pasión van a desaparecer, va a venir Sattvagun. And when Sattva gun rises, then naturally there will be Atma Deha Vivek, discrimination between the body and the self. Y cuando el Sattvagun se eleva, entonces naturalmente vamos a alcanzar Atma Deha Vivek, discriminación, discernimiento entre el cuerpo y el alma. So everyone in the Vedic society is actually working for the attainment of Gyan, wisdom, transcendental. It's not a transcendental, it is some type of Gyan, Sattvic Gyan. Entonces, en la sociedad védica todo el mundo está trabajando para alcanzar
Gyan. No es un conocimiento trascendental, pero sí un conocimiento sáttvico. Sattva gun is not transcendental, but it's like a window. El sattva gun no es trascendente, pero es como una ventana. If there's a window, that does not guarantee that the room will be full of light. Si hay una ventana, eso no garantiza que la habitación vaya a estar llena de luz. Because if there's no sun outside, even if you open the window, it's still dark. Porque si no hay sol afuera, incluso si abre la ventana, va a seguir oscuro. So Rajas and Tamas, they're like the wall. Entonces rayas y tamas son como la pared. Tamagun is like the wall, completely, no light will come in. Tamagun es como la pared, completamente cerrada, no va a entrar nada de luz. Rajagun is kind of opaque, like a dark glass. A little light, spiritual light may come in. Rajagun es como opaco, un poco como un vidrio oscuro, puede que entre un poquito de luz espiritual. But Sattvagun is like an open window. That means if you have the association of a saint, of a pure devotee, who has a spiritual, transcendental knowledge, then that will shine in through that clear window of Sattvagun into your heart. So those who are Sattvic, it's easier for them to receive the spiritual inspiration. Pero Sattvagun es como una ventana completamente clara. Si tenemos la asociación de un santo y somos sáttvicos, la luz del conocimiento trascendental va a entrar. Now, how is it that the Nishkam Karma Yoga is effective in such a way that the person who is practicing this does not make more karma? Entonces, ¿cómo es que el Nishkam Karma Yoga es efectivo y hace que la persona que lo siga no produzca más karma? I want you all to understand it very clearly. Quiero que todos lo entiendan muy claramente. Bhagavad Gita 18:14. In chapter 18, Sri Krishna describes the 5 factors of karma. En el Bhagavad Gita, Sri Krishna describe los 5 factores del karma. For a karma to be performed, a reactive work, there should be 5 components. Para que un karma pueda ser llevado a cabo, es decir, una actividad que tenga una reacción, debe contar con 5 componentes. No, can you make it go up? Because the people mainly can't read the Devanagari. So make the letters bigger and put them, yes, up. Yes, so everyone can see. So, here Krishna said, Adhisthanam tathakata karanam cha pratak vidham vividas cha pratak chaiva daivam chaivatra panchamam vividas cha pratak chesha daivam chaivatra panchamam. So, this means first factor of action, adhisthanam, means the body. Esto quiere decir que el primer factor de la acción es adhisthana, el cuerpo. Without this physical, mechanical, and this biological machine, we cannot act. Sin esta máquina física, mecánica, biológica, no podemos actuar. So that's the first factor. Ese es el primer factor. Second factor, karta. El segundo factor, karta. Here karta means the ego. Aquí karta quiere decir el ego. In our subconscious mind, there are many samskars, impressions of worldly activities. En nuestra mente subconsciente hay muchos samskaras, impresiones de actividades materiales. And so the chitta, the subconscious mind, has become darkened. Entonces la chita, la mente subconsciente, se ha vuelto oscura. And this dark mass of many material impressions which are stored in the subconscious mind, this is called Vasanamaya Ahankar. Y esta The masa, ego made of impressions. y esta masa oscura de muchas impresiones que hemos acumulado a lo largo de muchas vidas se llama Vasanamaya Ahankar, el ego que está hecho de impresiones. One of the lakshan, the symptoms of the ego is kartritva. Kartritva means the sense of being the doer, the agent who is initiating activities.
uno de los síntomas del ego es tener el sentimiento de que yo soy el hacedor, la persona que inicia, pone en marcha las actividades. So that kartritva abhiman. Abhiman means identity. Having the identity that I am the doer, the agent initiating the material activities. Entonces, ese kartritva abhiman, es decir, abhiman quiere decir identidad, tener la identidad de que yo soy quien inicia mis actividades. So that is called karta. Eso se llama It is the karta. second component. Es el segundo componente. Then karanam cha pritagvidam. Karna means the senses. Luego karnam, que quiere decir los sentidos. We have 5 knowledge acquiring senses. Tenemos sentidos The que power to see, smell. entonces esos son para conseguir conocer 5 sentidos The de power to trabajar. smell. El poder using the movernos usando las piernas, And the genital working senses. los genitales, el poder de procrear y el poder de evacuar. Estos son los 5 sentidos funcionales. So, without senses, we cannot perform a karma. Entonces, sin sentido, 5, then we have the different types of cheshta endeavors. luego tenemos los tipos diferentes de cheshta o emprendimientos. Now here the word cheshta or endeavor actually refers to the pran. Ahora, aquí la palabra cheshta o emprendimiento, esfuerzo, de hecho se refiere al pran. The pran, apan, vyan. The pran is moving in the body. Pran going up, going in, going out, and so on. So the movements of pran, the pran enlivens the senses and causes them to act. So the pran is one of the 5 factors of action. Entonces el pran es uno de los 5 factores de la acción porque se está moviendo nuestro cuerpo hacia arriba, hacia abajo, hacia adentro, hacia afuera, etc. Then, Daivam Chaivatra Panchamam. Then the 5th one, Daiva, means the Paramatma. Luego el quinto es Daiva, el Paramatma, el alma suprema. God, in the form of Paramatma, is present in everyone's heart. Dios, la forma del Paramatma, está presente en el corazón de todos. So, without His glance, without the permission, nothing can work. Entonces, Your senses don't work, your prana doesn't work, nothing works. So everything only goes on with the permission of God. entonces Paramatma in the heart. sin su mirada, sin su autorización, nuestros sentidos no funcionan y nuestro cuerpo no funciona. Entonces, sin esa autorización no podemos hacer nada. So that doesn't mean that God is forcing you to act. You're acting according to your own karma, but He's giving the power to be able to do it. Eso no quiere decir que Dios te esté obligando a actuar. Tú estás actuando según tu karma, pero Dios te está dando el poder de hacerlo. So Krishna said, Upadrasta anamantascha. The Paramatma in the heart is the witness, He's watching, and He's also allowing. He's permitting and giving the power to act according to your karma. Entonces Krishna dijo que Paramatma corazón actúa como el testigo y que también está autorizando, dando permiso para que todo ocurra. So, now, what is the conclusion of this discussion of 5 factors of action? Entonces, ¿cuál es la conclusión de esta explicación acerca de los 5 factores de la acción? The conclusion is that unless all the 5 factors are there, then a karma cannot be performed. Entonces, la conclusión es que a menos de que los 5 componentes estén presentes, no se puede llevar a cabo un karma. That means that if a person does not hold on to the kartritva abhiman, the identity, I am the doer, if he gives up that mentality, then even though he's acting, because that one factor is absent, it's not karma. Entonces, quiere decir que si una persona no se aferra a esa mentalidad de ser el hacedor y la abandona, entonces a pesar de que está actuando como lo hacía antes, esa actividad ya no es karma, ya no genera karma. Let's come back to our example. 2 people are doing the same work, Volvamos al ejemplo de antes, 2 personas están haciendo el mismo trabajo, but one of them has the kartritva abhiman, I'm doing this.
pero una de ellas tiene el Kartritva Abhiman, yo estoy haciendo esto. And the other one has an internal equilibrium. Y la otra tiene equilibrio interno. And he understands, I am Atma, the soul. Y entiende, yo soy Atma, el alma. I am the Shakshi. I am not this body or even the mind, but I am the witness of the activities of my body, and I am the witness of the activities of the mind. Yo soy el Shakshi, es decir, que no soy el cuerpo y el alma, sino más bien el testigo de las actividades de mi cuerpo y de mi alma. I am not this activity is not being initiated from my desire, but rather because my body has this position in the universal form of God. Therefore, it is the Supreme Lord's activity, and I am going along with it. Esta actividad no está siendo iniciada por mi propio deseo, sino que más bien como mi cuerpo es parte de este cuerpo universal de Dios, yo simplemente me estoy plegando a la voluntad de Dios y estoy permitiendo que esta actividad ocurra. I am situated as the transcendental witness of the movements of the body and mind, which are now acting exactly in accordance with the wish of the Paramatma, the creator of this universal form. Estoy situado en la posición de un testigo trascendental que observa las actividades de este cuerpo y esta mente, que ahora funcionan perfectamente de acuerdo con esa forma universal que es la creación de Paramatma. So, if a king is ruling over everyone, but he has the Kartritva Abhiman, identification, I am the doer, he is actually a prisoner. Entonces, si un rey está gobernando todo el reino, pero tiene este Kartritva Abhiman, de hecho, él es un prisionero. And if a poor street sweeper is sweeping the street, but he has no Kartritva Abhiman, then he is a king. Pero si un pobre barrendero de la calle está libre de este Kartritva Abhiman, él puede ser pobre, pero en realidad es un rey. In the sense that he's free. En el sentido de que es libre. And he's happy in his kingdom. Y es feliz en su reino. So, Bhagavad Gita 5:13. In this verse, Sri Krishna is describing the mentality and the experience of a person who is acting in this world without that Kartritva Abhiman, the sense of doership. En este verso, Shri Krishna está describiendo la identidad de una persona que actúa en este mundo sin tener Kartritva Abhiman. So, Krishna said, Sarva karmani manasa sanyasyaste sukham vashi navadware pure dehi naiva kurvam nakaryan. Very beautiful. Sarva karmani means in all activities. Muy hermoso. Sarva Karmani quiere decir en toda actividad. Manasa sanyaste. In his mind, he's giving up the ownership, the possessiveness over the activity itself. I am not doing it. The body is doing it, which is part of the universal form. En su mente está renunciando al sentido de propiedad sobre sus actos, es decir, no piensa son míos, no los estoy haciendo yo, son parte de las actividades de esta forma universal de Dios. A person can make a show of sannyas. I have left everything. Look at me. Una persona puede hacer el show de ser un sannyas, un renunciante. Mírame, he renunciado a todos. But he still has two wives, his body and mind. Pero todavía tiene dos esposas, su cuerpo y su mente. And he can be very attached to them. Y puede tener mucho apego por ellas. But a very simple person, ordinary person, may actually be like a sannyasi. Pero una persona muy simple, una persona normal, de hecho puede ser como un sannyasi. Why? Because sarva karmani manasa sanyasyaste sukham vasi. They have given up the ownership over their own body and mind. And they are situated as the transcendental witness, Sakshi. ¿Por qué? Porque han renunciado al sentido de propiedad sobre su cuerpo y su mente y están situados trascendentemente como un testigo. So here, Navadware Pure Dehi. Dehi means the soul who is living in the body.
Dehi se refiere al alma que vive en el cuerpo. And that body is called here Nava Dwarapuri. That means the city of 9 gates. Y ese cuerpo aquí es llamado Navadvarapuri, es decir, la ciudad de las 9 puertas. Just like a king may sit on a throne in a big city. You can see this town before had big walls around it. And the city may have so many gates. So this physical body is a city with 9 gates. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Entonces, así como un rey en la antigüedad solía sentarse en su trono y como ven aquí que hay una muralla muy grande alrededor, en esa época las ciudades tenían esta muralla y luego diferentes puertas. Asimismo el cuerpo tiene 9 puertas que él acaba de señalar. So Krishna said, Sukam Vasi, that soul is residing happily Y in the city of 9 gates. esa alma vive muy felizmente en esa ciudad de las 9 puertas. Sukam means with ease. Sukham quiere decir relajadamente. He's undisturbed. Él no está perturbado. He's not sweating, I am working so hard. Because he's not thinking, his body may be sweating, but he's very peaceful. Él No sweating. Él no está sudando porque no está pensando, yo estoy haciendo todo esto. Su cuerpo puede que esté sudando, pero él no. Outwardly, it seems, life is hard, but inwardly, he's very peaceful, happy. Externamente puede parecer, la vida es muy dura, pero internamente él está muy tranquilo y feliz. Sukam Vasi. Now, Naiva Kurvam Nakarayam. Why is he happy? Because that soul is neither doing any work and he's not causing anyone else to do any work. ¿Por qué está tan feliz? Porque esa alma no está haciendo ningún trabajo ni está provocando que otros hagan ningún trabajo. Because karma is very entangling. Porque el karma enreda mucho. Just like there was a doctor, Es como el ejemplo del doctor, and the one patient was brought into emergency with a bullet wound. que una vez le trajeron un paciente de urgencias con una herida de bala. So then the doctor, he removed the bullet, Entonces el doctor le sacó la bala and then that patient, he survived, recovered. y ese paciente sobrevivió y se recuperó. But he was a member of a gang, Pero era miembro de una pandilla and he had been shot by a policeman y le había disparado a un policía because of his crime. debido a su crimen. But now he was healthy again, Pero ahora recuperó la salud and he went out and he killed 10 people. y salió y mató a 10 personas. So did that doctor do good or not? Entonces ese doctor hizo el bien o no. Karma is very, very complicated. El karma es muy complicado. Because not only do you act, but you also facilitate actions of others, and it goes off into a very complex network, and it will come back to you. Entonces no es que solo tú actúes, sino que esas acciones tienen repercusiones sobre las acciones de los demás y las posibilidades de acción de los demás, y eso se convierte en una red muy compleja que además vuelve a ti. So everyone is entangled in this complex net, and they cannot get out. Entonces todo el mundo está enredado en esta red compleja y no puede salir. So how brilliant is the instruction of Sri Krishna in Bhagavad Gita for everyone? Entonces qué brillante es la instrucción de Shri Krishna en el Bhagavad Gita para todos. He is teaching how any person just now hearing this and just now they can live their life in such a way that they are peaceful and happy, and they are not making any karma, and they are not entangling others, becoming entangled with others also. Na karvam, na karayam. A través de esta enseñanza, él está enseñando cómo cualquier persona, a partir de este momento, después de escuchar esto, puede volverse completamente tranquila y libre de perturbación simplemente por seguir esta instrucción y no solo no crear karma para sí mismos, sino tampoco para los demás. So then, in the next verse, you can go to the next verse. Sri Krishna said, Na kartritvam na karmani lokasya sriti prabhu na karma phala samyogam subhavastu pravartate. He said that person, here the word prabhu means master, because he's like the master, like the king of that city, of his body.
the city of nine gates. En el siguiente verso aparece la palabra Prabhu, porque él es como el rey de esa ciudad de las 9 puertas. So Loka Sasriti Prabhu, he does not make any karma. Entonces él no genera ningún karma. Nakatritvam. He does not consider himself to be the initiator of the activities. Nakatritvam, nakarmani. And he does not create any karma. Él no se considera como el iniciador de esas actividades y además no crea ningún karma. Here nakarmani means he doesn't perform any karma. And then nakarma phala samyogam. And he's not the cause of the reactions also, the karma phala. Entonces no solo él no genera ningún karma, sino que no es la causa de las reacciones de ese karma. How is everything going on? ¿Cómo es que todo se lleva a cabo? Sobhavastu pravartate. Only the sattvic impressions are left, and those sattvic impressions are initiating the activities which are in tune with Dharma. Solo permanecen en el corazón las impresiones sádvicas, y esas impresiones sádvicas nos llevan a iniciar las actividades de tal forma que estén sintonizadas con la totalidad, con el So Dharma. Perdón. it's very difficult for us to comprehend in this modern contaminated time Entonces, en este tiempo moderno y contaminado es muy difícil entender esto. that when the chitta is very very sattvic, then you naturally, automatically act according to Dharma. Que cuando la chita, la mente, es muy sádvica, entonces automáticamente actuamos según el Dharma. In the Srimad Bhagavatam, there's a history of one king named Dushanta Maharaj. En el Srimad Bhagavatam encontramos la historia de un rey. So he saw one beautiful woman, Y este rey vio una mujer hermosa and he was attracted to her. Her name was Shakuntala. y se sintió atraído. Su nombre era Shukuntala. So that king approached her and said, "Who are you? Y el rey se le acercó a ella y le dijo, ¿quién eres? And who is your father?" ¿Y quién es tu padre? She said, "Oh, my name is Shakuntala. I am the daughter of Kanva Rishi." Ella dijo, "Es Shukuntala, soy la hija de Kanda Rishi." Huh? So then the king, he thought, "No, this is not true." El rey pensó, no, eso no es cierto. Why? ¿Por qué? Because if she's the daughter of a rishi, that means she's a Brahmin lady. Porque si ella es la hija de un rishi, quiere decir que es una brahmin. And I am a king, a Kshatriya, warrior caste. Y yo soy un rey, un Kshatriya, de la casta guerrera. So according to Dharma, the Kshatriya, the warrior caste, they have to marry a princess from the warrior caste. They cannot marry the daughter of a rishi or a Brahmin. Entonces, según el Dharma, un Kshatriya se debe casar con la hija de un Kshatriya, no con la hija de un brahmin o un sacerdote. So he was so confident in his own, that he was fixed in Dharma, that when a lady to whom he was attracted said, "I'm the daughter of a rishi," he couldn't accept. Entonces, él tenía tanta confianza. How is it possible that I could be attracted to someone, but that is against Dharma? Because it's not my nature to go against Dharma. Él tenía tanta confianza en estar siguiendo el Dharma que consideraba imposible verse atraído por una mujer de una casta diferente, lo que iría, no estaría de acuerdo con el Dharma. So then, later it was discovered that actually she was the daughter of Vishvamitra Rishi and she was adopted by Kanva Rishi. Luego fue descubierto que de hecho ella era la hija de Vishvamitra Rishi y había sido adoptada por Kanda Rishi. So even though Vishvamitra is a Rishi, but before actually he was a Kshatriya. Entonces Vishvamitra es un Rishi, pero antes había sido Kshatriya, un guerrero. So then Dushanta was, I knew it. Entonces ahí Dushanta iba, lo sabía. Can you imagine that your consciousness, I'm not even speaking, we'll speak about something transcendental later, we're just giving some of the components which are leading to that, so we can develop discrimination between matter and spirit. Todavía no estoy hablando ni siquiera de nada trascendente, simplemente estoy dando algunos de los componentes para que por lo menos podamos distinguir entre materia y espíritu. Can you imagine that being so dharmic, that if you have a desire, that desire will also only be within the realm of your dharma, it could not be outside of that. Puedes imaginar una situación en la que seas tan dármico que si te surge cualquier deseo,
ese deseo por necesidad va a tener que estar dentro de tu Dharma. And the Christians call this an ordered mind. Los cristianos llaman esto una mente ordenada, That there's order in your mind. que hay orden en tu mente. And otherwise, if one is sinfulness causes us to have a disordered mind. Porque de hecho llevar una vida pecaminosa nos lleva a tener una mente desordenada. So here Sri Krishna is saying that when a person is situated as a Shakshi, a witness, then Nakartritvam, they know, I am not initiating this activity. Entonces aquí Krishna nos está diciendo que cuando una persona está situada en la posición del testigo, sabe que no está iniciando sus actividades. Na karmani, I am not performing this karma. Na karmani, yo no estoy ejecutando este karma. Na karma phalasam yogam, and I am not the cause of the result of this karma. Y yo no soy la causa del resultado de este karma. Then okay, if you are not doing these things, then how is it going on? Why are you not just standing in the corner of the room without moving? Entonces, vale, si no estás haciendo estas cosas, entonces ¿cómo es que están ocurriendo? ¿Por qué no estás simplemente parado en una esquina del cuarto sin moverte? Oh, all these activities are only activated from swabhav. That means the samskars, impressions in my chitta, but in that higher dharmic state, only the sattvic ones are active, Entonces, which are in tune with dharma. esas actividades están siendo iniciadas por Swabhava, es decir, por aquellas impresiones que quedan todavía en Nichita, pero en este estado, en esta etapa, esas impresiones van a ser sáttvicas. So, in other words, that person is no longer intoxicated. En otras palabras, esa persona ya no está intoxicada o embriagada. Mada means pride Mada quiere decir orgullo. in Sanskrit, you know? Kam, Krodh, Lobh, Moha, Mada, Matsarya, these are 6 defects. Estos son los 6 defectos. Lust, anger, greed, bewilderment. So Mada means pride, and the word Mada also means intoxication. Entonces la lujuria, el orgullo, estas cosas, bueno, y esta otra palabra puede querer decir orgullo o también intoxicación. So are these 2 different things? If these are 2 different things, why only one word? Entonces si son dos cosas distintas, ¿por qué solo una palabra? So we can give an example that if you take intoxication, then you are lying down, but you see everything is spinning. Entonces podemos hacer una comparación, es que si tú has tomado intoxicación, entonces estás tumbado y no te mueves, pero todo da vueltas. The intoxicated person, he's not doing anything, but it seems like everything is moving. La persona intoxicada no hace nada, pero parece que todo estuviera en movimiento. So in the same way, the person who has ego, kartrita abhiman, De la misma forma, la persona que tiene ego, kartritva abhiman, which is actually one type of vanity. que de hecho es un tipo de vanidad, Like Thomas A. Kempis, the same Thomas A. Kempis says, oh, all is vanity, all is vanity. como Santo Tomás, que dice que todo es vanidad, todo es vanidad. What does it mean? ¿Qué quiere decir? When we have a kartrita, I am the doer. This is pride, because we are not the doer of material activities. Cuando tenemos kartrita abhiman, esto es orgullo, porque nosotros no somos los hacedores de nuestras actividades. But feeling as if we are the doer, as if we are moving and doing everything, we are in a state of intoxication, intoxicated by pride. Pero cuando sentimos que somos el hacedor, que estamos moviéndonos e iniciando todas estas actividades, esto es un estado de intoxicación, intoxicados de orgullo. Instead of being situated as Sakshi, the witness, and watching the body and mind are acting, we are thinking, I am acting, I am doing, I am moving. So that is like the intoxicated person who is actually still, but thinking, oh, everything is moving. En lugar de situarnos en la posición de Shakshi o testigo y estar observando las actividades del cuerpo y la mente, creemos, nosotros estamos llevando a cabo estas actividades. Entonces somos como el borracho que está tumbado en el suelo y todo se mueve alrededor, pero él no está haciendo nada. So the person who has pride is actually intoxicated. Entonces la gente que tiene orgullo, de hecho, está como ebria o intoxicada. His entire vision of life is inverted, upside down.
toda su visión de la vida está invertida, está al revés. Tulsidasji gives an example that someone once they took a compass and they changed the dial around that the north was south and the south was north. Tulsidas da el ejemplo de una persona que cogió una brújula y la invirtió de tal forma que ahora el norte era el sur y el sur era el norte. So then one day a person picked up the compass. Entonces un día alguien cogió la brújula, It was morning time era por la mañana and the sun was rising. y el sol estaba saliendo. He said, "Oh my God, the sun is rising in the west today." Y dijo, oh Dios mío, el sol está saliendo por el oeste hoy. Because his compass was backwards, he thought that the sun was rising in the west. Debido a que su brújula estaba invertida, él pensó que el sol estaba saliendo por el oeste. The sun was not rising in the west. It was his compass that was backwards. El sol no estaba saliendo por el occidente, era que su brújula estaba al revés. So in the same way, we are not the doers of the worldly activities, De la misma forma, nosotros no somos los hacedores de las actividades but mundanas, our compass is backwards. sino que nuestra brújula está al revés. And in that state of pride, in that state of vanity, in that state of intoxication, we strive for the results with great anxiety. We think we take credit for our activities and everything. This is a state of complete illusion. Y en ese estado de intoxicación, de orgullo, de vanidad, emprendemos todas nuestras actividades y sentimos un gran apego y ansiedad por los resultados, y este es un estado de completa ilusión. Now, why am I speaking all of these things about karma and so on? Ahora, ¿por qué estoy hablando de todas estas cosas relacionadas con el karma, etcétera? Because we are not karmis. Porque nosotros no somos karmas, We are devotees. nosotros somos devotos. So, why is praying Prabhupada and speaking all these things? Entonces, ¿por qué está hablando Gurudev de todas estas cosas? I want to hear more pastimes of Radha and Krishna. Quiero escuchar más pasatiempos de Radha y Krishna. Well, Bueno, in Srimad Bhagavatam it is said, Vasudeve Bhagavati Bhakti Yoga Prayojitaha Janyati Asu Vairagyam Jnanam Chaya Dahoitukam. For those who are engaged in the service of Krishna, then automatically Jnana and Vairagya, knowledge and detachment from the world arise automatically. en el Srimad Bhagavatam se dice que aquellos que ocupan su tiempo en el Bhakti, para ellos la renunciación, el desapego y el conocimiento aparecen automáticamente. So that means that this Gyan, this Deha Atma Vivek, discrimination between the body and the self, Quiere decir que este guián, este conocimiento, este Dharma Vivek, discernimiento entre el cuerpo y el ser, Gyan, this state of Shakshitva, Gyan, being the witness of the body and the mind, este estado de Shakshitva, ser el testigo del cuerpo y la mente, Gyan, this position of being like the residing in the city of the 9 gates, neither working or causing work to be done. Gyan, esta posición de ser como el rey en la ciudad de las 9 puertas, sin trabajar ni causar que nadie haga ningún trabajo. This vision comes automatically and naturally to those who are practicing bhakti. Esta visión le viene automáticamente y naturalmente a aquellos que practican bhakti. Na kartritvam na karmani. There is no sense of kartritva, the initiator of the activities. No hay ningún sentido de ser el kartritva, el iniciador de las actividades. When a devotee chants Harinam, he said, now I'm chanting Hari. Cuando un devoto canta, no dice, ahora estoy cantando. Srila Bhaktisiddhanta Thakur compared this. He said,
I never want the association of that devotee who, when he takes his japamala to chant, he picks up his japamala like he's taking the reins of a horse. Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur ha comparado esto y ha dicho, yo no quiero tener la asociación de aquella persona que cuando coge su yapamala para cantar es como si cogiera las riendas de un caballo. When you someone gets on a horse, they get on the horse, they grab the reins, okay, let's go. So is this how you tell? Oh, we're going to be careful now, let's go. Entonces cuando alguien monta a caballo, se sube y coge las riendas y dice, bueno, vámonos. Pero cuando uno coge la yapa, pues que uno va a hacer lo mismo de coger la yapa y decir, bueno, vámonos, vámonos. Okay, Nam Prabhu, let's go. Vale, Nam Prabhu, vamos. Hare Krishna, Hare, no, faster, Hare Krishna, Hare Krishna. Así, no, más rápido. Krishna, Krishna, no, slow down. Hare Krishna, Hare Krishna. No, más despacio. Huh? This chanting, where you have got Tritra Abhiman, you are the doer, controlling the name like a horse, this is not bhakti. Este canto en el que tú tienes Kartritva Abhiman y sientes que eres el que está haciéndolo y que estás controlando a Nam Prabhu como si fuera un caballo, esto no es cantar, esto no es bhakti. When the consciousness, one comes to the state of Shakshitva, then the devotee, oh, this moment has come, Nam Prabhu is coming to me. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama. So in one magical and transcendental moment, Supreme Lord is coming. Cuando alguien tiene esta conciencia, al coger su yapa siente, ahora ha llegado este momento milagroso y mágico en el que el Señor Supremo está viniendo. So Krishna is describing exactly what karma is, Entonces Krishna está describiendo exactamente lo que es el so that karma, we can discriminate between karma and pure bhakti. para que podamos discernir entre el karma y el bhakti puro. Otherwise, you may be thinking that you're doing bhakti, but you're actually doing karma. De lo contrario, puede que tú pienses que estás haciendo bhakti, pero en realidad estás haciendo karma. If one is performing bhakti, but he has the vanity, the pride, the madha, intoxication of the Kartrita Abhiman, then he's actually doing karma. Si una persona está haciendo bhakti, pero tiene esta intoxicación, esta vanidad, este orgullo de ser el Kartrita Abhiman, el iniciador de esa actividad, entonces de hecho esto no es bhakti, es karma. So the result of bhakti will not come. Entonces el resultado del bhakti no llegará. Janayati yasu vairagyam gyanam chayarodikam. This state of gyan, it comes naturally and automatically to one who is practicing bhakti. Este estado del gyan viene automática y naturalmente a alguien que está practicando bhakti. So we have to be extremely introspective Entonces debemos ser extremadamente introspectivos, to examine ourselves. examinarnos a nosotros mismos. Am I actually following Mahaprabhu's teaching? Tunadapi sunichena. Tunadapi, to be more humble than a blade of grass means to give up the Kartrita Abhiman. Estoy realmente siguiendo las instrucciones de Mahaprabhu en las que dice que debemos ser más humildes que una hoja de hierba. Ser más humildes que una hoja de hierba quiere decir renunciar al Kartritva Abhiman. Only putting on a tilak and a kantimala and dressing like a devotee, then wandering around in a state of intoxication all day. This is not the path of bhakti. Solo poniéndonos el tilak y el kuntimala y vistiéndonos como un devoto y luego caminar por ahí todo el día con una yapa, esto completamente intoxicados, esto no es bhakti. How long can we continue in this state of vanity and self-deception? ¿Cuánto tiempo más vamos a continuar en este estado de vanidad y autoengaño? If a person thinks, oh, now I remember the pastimes of Krishna, Si una persona piensa, ahora yo recuerdo los pasatiempos de Krishna, he's initiating the smaran himself. él está iniciando el smaran, el recuerdo, él mismo. But he's not coming from the spot dharma, the revelation of the holy name.
pero no está viniendo del spot Dharma de la revelación del santo nombre. then even though by his lips he will not say it, Entonces, a pesar de que con su boca él no lo va a decir, but actually he thinks that Krishna's activities are karma. de hecho, él piensa que las actividades de Krishna son karma. Understand? So there's a vast difference between lila, aprakrita supernatural lila, and karma, like the difference between heaven and hell. Entonces, More than that. hay una diferencia inmensa entre el lila aprákrita sobrenatural y el karma. Es más grande que la diferencia entre el cielo y el infierno. Those who are under the grip of intoxication, Entonces, aquellos que están sometidos por la intoxicación, under the grip of vanity, que están sometidos por la vanidad, who think that they are the masters of the name, que creen que son los amos del nombre, and then now they're trying to remember the pastimes of Krishna with their material mind. y ahora están tratando de recordar los pasatiempos de Krishna con su mente material. They're all aparadis, Ellos son todos aparadis, committing offense. están cometiendo ofensas. And really, they are considering Krishna Lila to be like a karma. Y realmente están considerando el lila de Krishna como un karma. Because if you really understood that this Lila is the aprakrita vilas, the supernatural play of the internal potency, you would never think that you can grasp it with your material mind. Porque si tú realmente comprendieras que el lila es aprakrita vilas, el juego trascendental de la energía espiritual de Krishna, entonces nunca tratarías de aprender ese lila con tu mente material. You would never become the Abhijnanavadi. Nunca te convertirías en un Abhijnana Vadi. There are many different Vadis, Hay muchos Vadis diferentes, philosophers, filósofos, like Mayavadis, the philosophy of that everything is one. como los Mayavadis, que Brahman. siguen la filosofía de que todo es uno, el Brahman. And Anishwaravadi, philosophy that there's no God. Anishvaravadi, la filosofía de que no hay So Dios. one type of philosophy is called the Abhijnanavadi. Y un tipo de filosofía se llama Abhijnanavadi. The person who believes in the philosophy that I can have Abhijnan understanding. La persona que cree en la filosofía de que yo puedo tener Abhijnan comprensión. The power to understand transcendence lies with me. El poder de comprender la trascendencia lo tengo yo. Actually, the power to understand transcendence, it lies with the Samvit Shakti. De hecho, el poder de entender la trascendencia recae sobre Sambit Shakti, Krishna's knowledge potency. la potencia de conocimiento de Krishna. That Samvit Shakti has to come down and reveal to us the divine realm. Ese Sambit Shakti debe descender y revelarnos el mundo espiritual. So Nam Akari Bahuda Nidya Sarva Shaktis. Oh my Lord, all your Shaktis are there in the holy name. Oh mi Dios, todos tus Shaktis, tus poderes están allí presentes en el santo nombre. But if we think that the power to know the transcendence lies with me, then I am an Abhijnanavadi. Pero si yo pienso que el poder de acceder a la trascendencia lo tengo yo, entonces soy un Abhijnanavadi. I am an understander. Soy un entendedor. So don't be an understander. Entonces, no seas un entendedor. Don't understand, stand under. No se puede traducir. No entiendas, no te pares encima, sino We have ponte por to, debajo. we have to prostrate ourselves before our Guru and the Guru Parampara. Debemos prostrarnos ante nuestro Guru y nuestro Parampara. We have to prostrate ourselves before the holy name. Tenemos que postrarnos ante el santo nombre. We have to give up the Vidya Buddhi. I know something. This idea I know and I understand. Debemos abandonar este Vidya Buddhi, la idea de que yo conozco y yo entiendo. And then it is possible that the mercy of the holy name may come. Entonces es posible que la misericordia del santo nombre pueda aparecer, The mercy of Guru may come. que la misericordia del Guru pueda venir. This is the meaning. Tad vidhi pranipadena. We have to prostrate ourselves to receive knowledge.
Este es el significado de este verso. Tenemos que postrarnos para recibir el conocimiento. To give up that vanity and pride. Renunciar a esa vanidad y ese orgullo. So this is what Lord Brahma said to Sri Krishna. Esto es lo que el señor Brahma le dijo a Shri Krishna. Because after Krishna had liberated Aghasur, Porque después de que Krishna había liberado a Aghasur, Lord Brahma came there and said, I want to see more pastimes. el señor Brahma vino y pensando, quiero ver más pasatiempos. So actually he's our Adi Guru. Brahma is great, but by the influence of the Yoga Maya, he's doing this pastime. He thought, I'll see more pastimes by my own endeavor. Entonces, de hecho, Brahma es Adi Guru, es el guru original y es muy grande, pero por influencia de Yoga Maya sintió este deseo de generar más pasatiempos. Let me steal Krishna's calves and Krishna's coward boys and see what he does. Voy a robarme los terneros de Krishna y los amigos de Krishna a ver qué hace Krishna. So that didn't work out very well for him. Entonces, eso no le salió muy bien. But anyway, in the end, Krishna gave him mercy. Pero aún así, al final, Krishna le dio misericordia. And Lord Brahma prayed, Jnanei prayasa mudapasya namanta eva jivanti sanmukaritam bhavadiya vatam stane stitasi tigatam tanovan manobi ye prayaso ditaditopya sitais trilokyam. Oh my Lord, Oh, mi Señor. those persons, Jnanei prayas, who give up the prayas, the endeavor to know. Aquellas personas que Jnane Prayas renuncian al esfuerzo de conocer. What does it mean? Jnane prayas, giving up the endeavor to know. ¿Qué quiere decir Jnane Prayas? Renunciar al esfuerzo de conocer. If you are trying to realize Krishna by your own strength, that means, first of all, you have activated Kartrika Abhiman. Si estás tratando de realizar a Krishna por tu propio esfuerzo, quiere decir que primero has activado tu Kartritva Abhiman. Sometimes you see some devotees chanting, and they're trying to remember the pastimes of Krishna so hard. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. They're trying so hard like a woman trying to give birth. A veces vemos a un devoto con su yapa mala tratando de recordar los pasatiempos de Krishna y hacen un esfuerzo tan duro que es como una mujer pariendo. This is the very endeavor to know by your own power. This means you've already activated the Kartrita Abhiman. Entonces, I am the doer. este esfuerzo por generarlo todo con tu propio poder, esto quiere decir que has activado ya el Kartritva Abhiman. You have already joined the Abhijnanavadi Sampradaya. Ya te has unido al Abhijanavadi Sampradaya. We are the understanders. Somos los entendedores. So Lord Brahma was apologizing for this. Entonces el señor Brahmas That's what he had done. se estaba disculpando por esto. Esto era lo que él había hecho. And now he's kindly warning all of us, "No, hey, my dear ones, don't do this. Y ahora amablemente nos está previniendo a todos nosotros, queridos míos, no hagáis esto. Jnanei prayasa mudapasya namanta eva. Give up that activation of the endeavor to know and just listen to the very beautiful description of Krishna's pastimes and glories and his name from the lips of pure devotees. Renunciar a esa activación del Kartritva Abhiman, a esa activación de tu deseo de realizar los pasatiempos por tu propio esfuerzo y simplemente siéntate y escucha estos pasatiempos y las glorias de Krishna de los labios de un devoto puro. Namanta eva, prostrate yourself Póstrate, by body, by mind and by words. tu cuerpo, tu mente y tus palabras. And then what will happen? Yea praya sodita ditopya sitais trilokyam. That Supreme Lord Krishna who can never be conquered by anyone, he will be captured by you because that sound vibration will manifest its spot dharma. Krishna will reveal himself in that sound. Entonces, ¿qué va a suceder? Que ese Señor Supremo que no puede ser sometido por nadie se va a someter a ti porque el spot dharma del sonido trascendental, esa capacidad de visión que es inherente al sonido, va a manifestar los pasatiempos. Otherwise, you have Kartritva
material agency, you are doing karma and you think Krishna's activities are also karma actually. De lo contrario, tú tienes Kartritva Abhiman, estarás haciendo karma y pensarás que las actividades de Krishna también son karma, de hecho. So try to follow this very beautiful, beautiful instruction. Brahmaji is speaking from his own experience. Entonces, tratar de seguir esta hermosa, hermosa instrucción. Brahmaji está hablando por experiencia propia. Therefore, Sri Krishna said in Bhagavad Gita, Tadviti pranipatena pariprashnena sevaya upadiksanti te jnanam jnaninas tattvadarshana. Those who see the truth, they know how to teach us how to do yajna. Por eso Sri Krishna ha dicho en el Bhagavad Gita, aquellos que han visto la verdad pueden enseñarnos cómo hacer yagya. Krishna said, Yajnanam japa yagyosmi. Of all yagyas I am japa, the chanting of the holy name. Krishna dijo, de todos los yagyas, yo soy japa, el canto del santo nombre. So if we prostrate ourselves to Sri Guru, then we can learn how to do this japa yagya and tattva darshanaha, and we can also see the truth. Entonces, si nos postramos ante Sri Guru, también podemos aprender cómo hacer esta japa yagya y vamos a poder ver la verdad. Otherwise, you can, without mercy of Guru and without hearing deeply, you can spend your whole life following the compass which is pointing in the wrong direction. De lo contrario, sin escuchar profundamente y renunciando a tu Kartritva Abhiman, puedes pasarte la vida entera siguiendo esa brújula que está señalando la dirección equivocada. And thinking, I am a devotee. Y pensando, soy un devoto. I am going east. I'm going to Navadvip. But how come I'm in Bombay? Estoy caminando hacia el este, hacia Navadvip, pero ¿por qué llegué a Bombay? So I request the devotees have honor prasadam, and everyone please be ready at exactly 5:15 at the gate, because at 5:30 the bus is leaving whether you're on it or not, because everyone has to arrive on time in Sevilla. Entonces les pido a todos que por favor estén listos para salir a las 5:15, porque a las 5:30 el bus se va con o sin devotos. Oh, one more announcement also I want to make, Hacer un anuncio más, very special. muy especial. As you know, I never ask anyone for money, Como sabéis, yo nunca le pido dinero a nadie, but there's one time of the year where I do, pero hay un momento del año en el que sí que lo hago, but not for me, pero no para mí, because Rath Yatra festival is going on in Jagannath Puri, porque en Jagannath Puri están haciendo el Ratha Yatra. and my very, very dear and close friend, Y mi, Jaguni Baba, he's in charge of the whole Rath Yatra. y Jaguni Baba, mi amigo muy íntimo y querido, está a cargo de todo el Ratha Yatra. He's a Daitapati in charge of all this Snan Yatra and the Rath Yatra festival. Él es el Daitapati que se encarga de todo el festival, el baile, el baño del Señor Jagannath So, y todo el festival. every year I try to send myself something to get Jagannath new cloth, new garlands, so much sandalwood paste and fragrances and beautiful things. And So, if you would also like to make your life very fortunate, you can give something to Swarnalata Dasi Gurumata, and it will go directly to the main Daitapati, and he'll directly get very beautiful things and decorate. It's not going to go here or there for this or that. It will go directly in the Paricharya Seva of Lord Jagannath. entonces, si vosotros también queréis que vuestra vida sea muy auspiciosa, Yes, yes. Not doesn't have to be much if you give a little, but if everyone gives a little something, then it will be with love. Then it will make we can make very beautiful offerings to Lord Jagannath. Like the Sonavesh day on the way back from Rath Yatra when he comes back, and very beautiful pastimes there. So we'll post some live photographs and things from that festival, so later you can see. Okay. So, just little kirtan just to complete.
Entonces le podemos hacer las devoluciones directamente a Gurumata, va a ir todo directamente a este servicio tan valioso. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna,
Sisi Guru Bhagavan Bhagavan Sisi Guru Raju Ki Jai Krishna Vishwaya Krishna Bhakti Samraj Ki Jai Krishna Vishwaya Krishna Bhakti Samraj Ki Jai Krishna Vishwaya Krishna Bhakti Samraj Ki Jai Sila Bhakti Siddhanta Sarvata Pradhyaya Vishwaya Ki Jai Parshipinda Ki Jai Satum Goswami Satantar Bhattano Ki Jai Satantar Gauranga Ki Jai Shiru Sanatana Bhattarugana Shri Gopal Bhattana Samasta Goswami Ki Jai Prem Ghosh Krishna Chaitanya Gauranga Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhattacharya Ki Jai Shri Madhavan Rakhitamanta Gauranga Ki Jai Gopinamantu Jai Sri Harinam Sankirtan Ki Jai Shri Radhe Govinda Gauranga Gauranga Ki Jai Gauranga Vaishnava Ki Jai Samanta Bhaktivinoda Ki Jai Ganeswara Pushpalana Vishnu Radhe Ki Jai Jai Gaur Pramanande Vrindaye Tulasija Krishna Bhakti Bhagavate Manjakalpatarudischa Vasudhamevata Putikanam Bhavadevyo Vaishnavibhyo